Moni lava o le vaiaso lenei o le faatauaina o le tatou gagana Samoa i totonu o Aotearoa. Ia faatulou i ou paia e le popo ma ou pa e le solo Samoa o le atunuu tofi. O oe o le fue lavelave o le i'a e autalagata, paia mai le vavau e oo i le faavavau. Ia, manatu ia o le a taoto faamaene o le aliti o ni auma e le fafati ou paia ma ou sa sausaugata. Samoa o le ao mamala. Ia, i le faasouga o ao ma le atufolasa, aua foi lenei vaega o le afiafi, ma le polokalame o le tautai ae i lona faaauauina i lenei aso lua, aso 28 o le masina lona lima o lenei tausaga 2024. O le tau auauna foi lenei Asiata, lea foi ua see mai luga o peau ma galugalu o le ea. Ia se i tautua oe le atunuu pele, o le atunuu e faamemelo i ai. Fea lava le tafa o le kelope, o fea foi se atunuu o lenei lalolagi, ia e tala faauto, ia ma tala tuaa i ai le sailigamalo o le tatou atunuu ma fai malaga i ai i atuvasa e fia. E le mafai ona tatou faagalo afia i si ona vao. Tusa foi, ia, o le atunuu o lo tatou tofi, o lo tatou pale, fai mai o oe o le oloa, o oe o le ula, o le titi. Samoa le atunuu pele. Ia, e leai la se isi suafa e laualuga, fai mai ina ua taunuu le talalelei i le 1830 i Matagiu Feagaimaleata. Fai mai ma le malelega a le Malietoa, Samoa aua ne i toe fata se tupu, ae o le a tatou fata i tama ia o feoi o le talalelei. O tama ia o le a tatou faafeagai. Ioe. Mea la lea ua ao ai faalupega, fai mai o le a faaao faalupega i tama ia. Ia, o i ina la lea na afua matagi mai ai loa lo tatou taeao fou. Fai mai o le taeao na tuvala i figota ae olioli i livaliva. Ua pa le faititili o le talalelei ua malamagia atoa Samoa mai lava i le Matasaua seia paia Analega e tulalata i Falemoa na tauilo ai manu o Malo. Ioe, ua taoto ai ataata o tauleleia, ia ae fiti lagi pupula le malamalama o le talalelei i le alofa taitaitama o lo tatou Matai Sili i le lagi. Mea lea, ia, faia foi le leo faatauvaa e faatalofa ma ofo alofa, ia, aemaise foi o le tatou polokalame e faaauau pea i afiafi o aso taitasi mai lava i le aso Gafua, aso Lua, aso Tofi ma le aso Faraile. E fa aso o le vaiaso, lima i le aso o le tatou Sports Talanoa e tautua ai mo oe le atunuu pele. Ia, paia o aiga ma tama, tama ma aiga, ia, e faatilo i ai le puipuiga a Tumua ma Pule o Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Too o le Fua. Afai foi ou te talanoa i le motu i Sasae, aua oe le motu o Salaia, ia, tulouna la Sua ma le Vaifanua o Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua, ae a le Launiu na Saelua. Ia, tulouna foi oe le Manuatele, aua le auvaa o Tootoo, ioe, tama a le Manuatele, ia, ma upu ia te oe le Tuimanua, faatulou, tulou atu lenei vaega o le afiafi. Aua ne i galo, ia, o le polokalame lenei o lau galuega e fai na o lou share lava ma lou like ma lou love. Where is the love? Where is the love? Share le love. Ah, come on, show some love. Share le tatou polokalame. Ia, pe te like, pe ke love. Ua i ai le isi tagata o le leva ona e faifai kala mai ma e, e, e faapāpā pomu mai, ae ke le i tago lava e like. Ah, te ofo foi ia oe, even foi ia te oe lea te le fiafia ia hau. A o le ngā foi mea se i e faia e sui, e fai ma suiga fou o lou olaga. Feoi o le talalelei faatalofa atu i auauna totofi a le Atua, o i latou ua faauuina, latou te muaauina le galuega a le Atua e fai ma sulu o le malamalama. Faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. So o se faifeau, so o se faafeagaiga, faafeagaiga ua osi feagaiga ma aiga ma nuu ma ekalesia, o faafeagaiga ua faauuina faafeagaiga, o faafeagaiga ua tofia, o le a uma le ituaiga tau o faafeagaiga. Faatalofa atu Asiata i lenei vaega o le afiafi. Ese mai la iā oe le ke nofonofo a oe e faafeagaiga ai oe oe. Ioe, a, ka fai mai ke nofonofo a e feala i le taeao ua faalupe atu ese ou toalua. Ia, good morning, pastor. A, e ese mai la, ia o mea ngā ia o mea a oulua ia. Ae so o se faafeagaiga taulagi lava, ou te faatalofa ma ua alofa atu i lenei vaega o le afiafi e le tatou polokalame tuuina sao atu mai laufanua o Manukau i Aotearoa nei. A o tatou i ai i le faamanatuina o lenei vaiaso o le Gagana Samoa, lona faatauaina i lenei atunuu o Aotearoa po o Niu Sila nei, faatalofa ou te fiafia e faailoa i le lalolagi o au o le Samoa. I am a full-blooded Samoan. A, ou te fiafia la e tautino lena mea i le lalolagi ma tagata uma lava, e ese lo'u mita, e ese lo'u faamemelo, ioe, e ese le faataua ma le mamae e faatavae i ona fulu ia te au o le tatou aganuu, aemaise o le tatou atunuu, aemaise foi o le tatou gagana. Ia, faatalofa lea i lenei vaega o le afiafi, faafeagaiga, so o se tafa o le kelope, so o se ekalesia foi e le faapito manu ia tasi, EFKS, o le Metotisi, Katoliko, Ekalesia Mamona, Ekalesia Faaolaina, Pentekoso, aua e sili loa ka alu faapena e taofai uma ai ia le VOC, Worship Centre, Assemblies, and so on. Ia, faatalofa atu i Ekalesia Peretesano, ia, Ekalesia Egelani, Ekalesia mo le Mau Iova, Aso Fitu o le Toe Afio Mai, Aso Fitu foi lea Tutoatasi, ia, aua e leaga e lua Aso Fitu. Ia, faatalofa atu i nisi o lotu papatiso, o le a foi isi lotu i totonu o si o tatou atunuu. Ia lena, na ua e, na ua e silafia, e leai alii se tatou lotu Isalama alii te ua faasese mai foi se isi faapea. Leai, ou te le faatalofa atu. Ekalesia Kerisiano uma lava o lo o i Samoa, Niu Sila nei ma le tafa o le kelope o lo o tatou tapuai ai. Faatalofa ma ofo alofa atu ia te outou le aufaigaluega a le Atua. Faasolo lau faatalofa, ou te fia faamanuia ma faatalofa atu i le lauao sinasina. Faafetai ia te outou i lo outou tuutuulima maia o le gagana ma le aganuu ma le aoaoina ia o makou nei. E le gata foi i lea, e tuufaasolo atu i fanau ma fuaga lalovaoa ma tuutuulima ai e pei o le tala i Vaituutuu le Maota, ia po o le malaefono foi e tausi. Ia e alii e lua Maopu ma Sapeseta e tu ai le lauga a Saleaula ma le faatufugaga. Ia pe tuutuulima foi vai o Liavaa. Ioe. E faafetai la i la tou galuega, aua ana leai outou ma e ua faailagi a le folauga, e le mafai ona tuufaasolo mai lenei gagana tatou te mitamita ai. Le ala la lea, lea ona fia faamauina i le afiafi lenei le polokalame, lau faafetai tele i tuaa ua lago mau mai tiasa, o e sa asaasaina le gasu o le tai taeao. Mea la lea, aua ne i tu se isi ma tilotilo ma faapea mai, se o toeaiina, se o lo o matutua ia ua afua ai na, leai. Ia mamao ma tatou, leaga ana leai le tauasaina mai e tuaa ua lago mau mai tiasa, ua e sa molimauina i lo latou toto sailigamalo, lea ua mafua ai. O e na tauasaina le mau, le mau a Puleono, ia join atu ai ma le mau a Tumua, faaopoopo ai ua tau o le mau a Tumua ma Pule. Ia uma taumafai papalagi e matua faataapeape uma le mau ia aua ne i ai ni leadership taitai faale, faamatai ma faaleaganuu. Ia ave uma nai o tatou taitai ma nai o tatou, ioe, matai sili, siliaga o afioaga, tulafale o afioaga, ua ave uma faaunuua ma tapue ma saisai vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia ae tulai mai tina, ioe, fai le mea e tau o le mau a, ioe, o le mau a faletua ma tausi po o le mau a tiga. Ia mo oe lea ua leva ona e ola mai Samoa ae e te le o malamalama foi i tatou talaaga. E taua. O i ina na outou, se i fai atu lau tala lea. Fefe pe ana faapea mai o tupulaga nei, sa soifua a, a o mea na na tutupu i nei vaitaimi. Fefe ai ua tatou give in gofie tai pei o, tai pei o Hauaʻi. Tulou lava se i fai atu lau tala lea o Hauaʻi. Tasi lea faataitaiga o nuu po o eleele na matua faoa lava. O lea ua toe tau apakā atu nai natives i le taimi lenei, a ua matua faoa uma mea uma e oo i le gagana ua alu, ua gone. Koe o si aloha and mahalo a. O lea ua toe tau matimati i le taimi lenei. Ae pei lava o le tala e fai i le gataifale, e toe alei atu lou paopao, ua magoto le igafo. E toe tau alei atu lou vaa, o le a le uiga o lea upu o le alei? E toe tau alo. O le upu faaaloalo lena o le alo, e toe tau asa e tou apakā atu lou vaa, ua magoto le igafo. Ua leai se i'a, ua leai se atu. Mafua i se a? Leaga sa o tatou faatalale, pei foi o le atunuu nei o Maoli, Hauaʻi, o Maoli, o Apoliki. O atunuu nei e tolu e ave i ai lau faataitaiga o le mea lea e tau o le faatamala ia latou measina ma lo latou tofi. Faafetai la lou loto, faafetai i e na mua i malae, aemaise lava le taimi lenei o colonizations a faa-Samoaina, taimi foi o kolone, taimi o le nofo faakolone o Samoa. O taimi mua aua e tulou, taatia atu tua atu, taatia atu tua atu o le vaofilifili i tauagafanua, i taua a le Tagaloa, a, e taua a le Tuiatua, taua a le Malietoa, ma tupu uma na tutupu ai i totonu o Samoa. Taatia ia na vaega aua leaga e le i faapea na tulia esea ai ni tatou vaega aau ma fafo atu o Samoa. Sa tau lava faaanamua ma lepa lava tulou ma faapineina ai tuaoi a o laga i totonu o Samoa. A o le, a o le vaega ma le taimi lea ou te faatalofa, tatou te faatalofa ma ou faafetaia ai, o le vaitaimi tonu lava lea ou te fai atu ai o taimi o kolone, pulega faakolone. Ina ua ofi atu tagata folau i totonu o Samoa, ma ofi atu ma tagata papae, po o tagata papalagi. Ia aua leaga o tatou ia ma le faitau a Samoa, pe Saina, a, leaga o le tatou tau pe Saina pe paepae foi lele, o le paepae a le Saina po o le paepae a le Siamani po o le paepae a le Lusia, e tasi lava le upu, e tasi lava le faalupega tatou te avea i ai. O le palagi po o le papalagi. Ia, tatou atu la i le mafuaaga o lea upu. Tatou atu la e manaia e fai sina tatou tamai study foi lele, language study. Le mafuaaga o fea na fanau mai lea upu. Aua e fai atu i isi e fai mai, se e le o saoga o le upu e le o le, e le o le palagi o le papalagi. E le o, ia faafofoga, so o se upu lava faa-Samoa, e i ai lona, e i ai lona, lona, lona upu amata, po o le mea e tau o le root word, o le upu amata. A, o le palagi, o le, fa, o le upu amata lena pe a e tago e tau faanauna lautele le papalagi. A, a faapea o papalagi, ia lona uiga ua toatele. But anyhow, e le se upu faavae lena upu. Leaga e tatau ona e silafia foi nai vaega ia o le gagana. E i ai mea e tau e tatou o upu nono. Tasi la lena upu nono, e le o se upu faavae. E le o se upu foi lele na faavae mai i le tatou aganuu ma le gagana ina ua fotuai mai le tatou gagana tautala. A, leai o upu na mo upu gogo, o upu fatu, o upu fai. A, pe a faapea te ufe atu foi le upu nono ae e tau, ae e tau lapapua mai po lou maka pea. Ia pe nunumi mai lou muaulu faapea mai, what do you mean by nono? O upu nono, o upu fau. O le tele ia o le fai upu fau lea ua i ai. Upu fatu. Ae fai mai le faamatalaga, ina ua taunuu lava e pei e atagia mai o le taimi na taunuu ai misionale. O le taimi na taunuu ai misionale ma te'i le vaai a toeaiina i na aso. Manatua o le tau a Samoa ma le tatou lalolagi sa i ai. E na o tatou lava tagata o lenei paneta, ia ma po o Toga, po o Fiti, tusa e lanueega uma lava. Ae fai mai le tala ina ua taunuu atu misionare i Samoa, ma taunuu atu ia le talalelei, e vaai mai ia ia nai toeaiina ma sa i ai. Sole, o le papae ia. O le papae o tagata, o ni tagata uiga ese nei ua vaaia i totonu o Samoa. Ae o atu foi tagata nei, e o atu ma le latou savali ma le latou feau, latou message. E le o se savali faaletino, e le o se savali o ni taua faaletino, ae avatu le savali a tama ia, sole, e i ai se Atua o lo o afio i le lagi. O lo o afio i luga atu o lenei paneta, aua leaga o le mafaufau lava ia o tatou, na o le paneta lava lenei o tatou, na o Samoa ma le lalolagi lea e tausau e alu mafaufau faale faiaia foi lea i le isi taimi. E sau lava, o lou lava manatu na o oe lava ma le lalolagi atoa. O le tatou mentality lena, o le tatou mafaufau lena sa i ai, e na o tatou lava Samoa ma le lalolagi atoa, e leai nisi tagata i fafo atu o le paneta o Samoa ma le Pasefika. Ae ina ua teitei ua taunuu atu misionale, e fai o papae o tino o tagata, o atu ma latou ofu papae pei ni agelu, ae toe avatu le latou tala lea latou te avatua, sole, o le tala mai luga i le lagi, e le o se tala i lalo o le fogaeleele. Ia, tusa o se tala e auina mai i se Atua o lo o silasila. Ae manatua foi e o atu, e ka, we have no idea po o i ai se Atua soifua. Ioe. E taunuu atu nai misionale o la e kau te atua faanuu E atua i le fee. Ia, e i pitonuu sa atua i le fee. Ia, o Apia. Ioe. A na i ai le fale o le fee na i uta le alu i uta i Magiagi, i uta. Ioe. E ki opi pi a e fia fee loa na e alu lea i Apia. Ia, ua laga i ai atua na, o atua sa atua ai. Ioe, o isi taimi e atua ia Gafanua, e o atu la e atua, ia vei o Gafanua, ua o uma i ai tagata e saili, e saili, aua e pei o le atua vavalo lena. Ia o isi e atua ia fea, e atua i le gifo, e atua ia, ioe, o a, you name it. Ngai ke silafia le uiga o lau tala lea ua fai atu. Ae na ona tau lou mafaufau leaga e tasi lea atua, le tasi lea aitu ua matautia i i Apia. Ioe, o le fee. Matautia tele le fale o le fee. Le tioa la pei a e fia atua loa i le taimi lenei ua amata ona e fee. E te le alu i nuu i tua e te tifa i le taulaga fai ai lau fee. Ioe. Ae ina ua avatu le tala lea, faalogo loa ma toeaiina ma sole. O le tagata lea ua sau, e foliga mai e le o se tagata e sau lava mai se isi atunuu, o se tagata na pau mai le lagi. Ia, manatua mai foi, e fai o le alu atu e paepae, e alu atu ma ona ofu e fai fusiua papae ana suki, ia pe talaloa foi ona ofu pei ni ofu faapakele papae foi ia. A, toe alu atu ma lana message ma lana savali, Sole leai e sau mai le lagi le savali a le tamaloa e le sau mai se fogaeleele. Fai mai loa ma tala toeaiina na i ai, oh, ua pa le lagi. Ia, fai mai Samoa, talofa, ua pa le lagi, ua omai i lalo tama ia. Ioe, ua omai i lalo tama ia. Ioe. Ua omai i lalo tama ia mai luga o le lagi, ona fanau mai loa i le ina o lena upu, ua pa le lagi. Pe a vaai tama papae. Ai la gago, ua sausau ai lava la i lenei taimi. Ia, ua sausau ai lava la ia, ua uma ae lava la ua malamalama, ua silafia ma nofo fale Satuiamaa. E leai e le i pa, e le i pa mai se lagi na o atu i Peretania. A, manatua John Williams sa sau mai Peretania. A, ma John Wesley, o i latou uma ia na o atu e avatu le talalelei o tagata uma e omai mai Europa ma Asia ma o i. Ae ona ua alu ai lava le tatou upu nono, ua pa le lagi. Ia lea la e papalagi ai lava. Ioe. Ia lea la ua alu ai lava tatou i le taimi lenei. E a le toalua o le teine? Fai mai, a, o le parent, o le palagi. Ioe, o le palagi. Afai la ua leva ona e soifua, a o lea faatoa e iloa le, o lea faatoa e iloa, o le mafuaaga lena o le upu lena. Ioe, aua la ne i e toe fai mai oe lea e te faaali soo mai ou manatu mai, se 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 e le o se, e le o se palagi o le papalagi. E le ni upu faavae na upu. o upu nono, o upu na fau, ona o le kilokilo atu a toeaiina, ia, na gā. Ia ua tou silasila la tatou, e taua ia o nai vaega ia leaga o le vaiaso o le Gagana Samoa. E tatau foi la ona e faatauaina aua e i ai vaega e tele ina e taua ma e faaaogaina ae te le malamalama, ioe, pe tatou te nenefu foi po o afea na afua mai ai. Lea la ua oo lava i le taimi lenei, tiga la ua le toe, ua oo ai, ua oo ai i tagata foreigners, a, ua oo ai i tagata mai fafo. Manatua la, o lea faatoa maua loa e tatou le tauga manaia lea o tagata mai fafo, tagatanuu mai fafo. Po o tagata, ioe, e le o ni Samoa. Ae ona o tatou, e mafua ona tau le palagi, na mafua mai ona o le omaiga a misionale. Ia, o le mea la lea e i ai, tusa pe alu atu se palagi, pe alu atu se tagata paepae o le matua lauasa e le lotu. Ia, e tusa pe alu atu se, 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 se tama Mexico paepae foi lea la e toe avatu le aisa i Samoa, pe tusa foi pe alu atu se faapapomu ae tama paepae foi lele. Ia ua tatou avea ai lava le palagi. Ua tatou papalagi ai lava. Ah. Ia, o nai vaega na e tatau foi ona manino ma malamalama ai le afuaga foi o ia upu. Ia, ua outou silasila la Samoa. Ia, ae o lona faataua la leaga ua pei ona fai atu ai lau tala, o lau lena faafetai e ave i e na tauasaina nei a, le filifili o le vaosa. Lea la, ua tatou aeae ai i manu. O le a le uiga o lea tala? Lea o le taimi lenei ua aoaoina i totonu o faleaoga, ua amanaia ma aloaia lelei i totonu o le Matagaluega o Aoga i totonu o Niu Sila nei, le tatou gagana, aemaise foi ua aloaia le faiga o le tatou aganuu. Ua matua aloaia lelei le faiga o le tatou aganuu. O le faataua la lena. Ah, o le faataua lelei lena mo i tatou. Ia, atu lea ma lau faamalosi ma lau fa... Se taimi foi o le tatou polokalame, a fai sina tatou faasoa faa-Samoa. E tele tatou mataupu manaia foi nai tatou issues ia e tutupu mai Samoa. Ia, ae o le a fai lava ma fai sina tatou tamai language studies. Ia, ma nai nisi foi upu ma latou mafuaaga. Ae se i fai atu la lau tamai tala lea. Ioe, manaia ia, ia te au, o le faatauese lou fiafia. Ua ou vaai atu foi ananei, ua matua tumu mai luga o le social media, le Facebook, i taumafaiga a nai fanau, taatia ia tatou le aumatutua, ae faafetai foi i matua i le uunaina o fanau, ia, i tulaga o latou tauloto, o nai a latou mea la e fai mai, o nisi o folafola sua, o nisi o tufa ava, o nisi o... Faafetai, faafetai tele lava. Ioe, i le taumafai e aoao ia le, e aoao ia le tamaitiiti, ia, e tusa ma, ma lo tatou faasinomaga aemaise foi o le tatou aganuu ma le... Ae i ai la lau tamai tuualalo, o lau tamai fesoasoaniga, o le manaia, ae amata ona aoao tamaiti i le basics, i le faafaigofie. Aua leaga pei e foliga mai o le mea lea tatou te faia, seiloga lava e oo i le vaiaso o le Gagana Samoa pei e foliga faatoa fai ai. E pei faatoa papagu lava sia tatou amio ina ua faailoga le vaiaso o le Gagana Samoa. Ae a uma loa le vaiaso lenei, e sao ai le talanoa a le isi, e mege mai lau tala lenei, e toe foi lava lea i le mea tuai. Ae o le manaia, faamasani lava le tamaitiiti ina ia talanoa i aso faisoo e faaaoga ai le gagana Samoa. Ua ou vaavaai atu i le tusitusiga a se tasi o doctor, o se tamaitai Samoa e pei i le Iunivesite i Aukilani, na e faalautele mai luga lona finagalo, na e na te uunaia ai e tatau ona faaaoga le faa-Samoa i totonu o aiga. O lau o matuai ou ioeina, o i tonu lava lea e opuina mai ai. O i tonu lava lea e faaletonu ai ma le lelei ai le faa-Samoa a tamaiti. Ona matutua ae lea o tamaiti, ua le iloa po o ai e blame. Ona foi o lea e mafua mai totonu o le aiga le fia nanunanu o le matua i le fanau. Ia, e amata mai totonu o le aiga le nanu o le, o lau tulafono o le matou fale. E sa se nanu i totonu o le matou fale. Ia, e malamalama lelei ia i ai ou nieces, ou nephews, o tamaiti uma e o atu i le matou aiga. E oo atu loa i totonu o lou fale, e leai se faa-Peretania po o se agaga. Leaga foi ou te tago faamalosi aua ne i galo. Leaga e fai atu lau tala lea, e faigofie ona galo i le tamaitiiti. Manatua mai foi, si tamai pasene lava o lona soifuaga, tamai taimi aua a tatou tuu nei i aso faisoo, taeao uma, taeao uma e usu i le aoga. Uma mai le aoga, alu i aogamea, uma pe i ai aogamea alu i le aoga Aso Sa, pe alu i le autalavou, pe alu... Toeitiiti lava tele o lona taimi e expose i fafo. O le gagana na e faaaoga i fafo, o le common language a Niu Sila nei o le faa-Peretania. Ia a faapea foi la e aoga sau alu i training, a, na pau lava le taimi e foi mai ai si ou alo i le fale, na o le taimi lava e fai lana meaai ma meaaoga moe. Ae afai la o le taimi atoa lava e gagugagu i fafo ae toe sau i le tamai taimi lea e sau e tatau ona e faa-Samoa ai, ae ao atu ai foi ma au gagu. A, a, fai atu foi leaga o le ituaiga mea lea lea e maua foi ia tatou e tele ina e tatau a leaga lea foi e foi mai tamaiti ia ae ao atu ai ma au mea. O lea ou te talanoa au i matua, leaga o tatou o matua. Ituaiga mea la na e maua ai ituaiga gagu foi ie. Fai atu ai foi, maua ai loa lea le gagu le isi, le isi au, le isi au tama na matou next door i aso ia. Ioe. Ae ou latou eva i lona fale ae tamaloa, ma te faa-Samoa, a o le tagata foi la, e faalele lelei. Leai, ou te, ou te, tama foi na e tatou te omai lava pei foi o ita ka sau mai Samoa, e le lelei ni gagu. Faa-Samoa, faa-Samoa, ae, ae na le sau lava o le uua mai o le aoga a si ana fanau, ae le i leva ona omai mai Samoa. Ua leva lau mea lea ua tupu lea ua fai atu ai lau tala. A tuua mai lava o tamaitiiti ae momoe mai la le tamaitiiti ma le apu. Ae na sau ma le apu ua manatua le fuli meaai foi ai. Sau la le tamaitiiti, ua le uma ona ai apu free lunch foi ai. Sau la le tamaitiiti ma aumai i le fale ua leai loa se tamaitiiti. E fiafia lana toeaina e ai apu. Ae ma faa-Samoa ma lau tama la e ma talatalanoa na tuua momoe mai tatala mai le faitotoa. Sau le atoa si ona atalii. Mai daddy, daddy. Oh. You want some? You want some? A lea ua mai le tamaitiiti le apu. Mai daddy, you want some? You want some? A o le apu. Ae fai mai le tamaloa, oh, no, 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 eat you, eat you. Mai mai la ka ku, ah, o au, o au la o kirukiru. Ah, o sa lai mo mai le tamaitiiti mai, ah, daddy, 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 do you want some? Do you want some? Ua sola e manao e fai lona atalii, leai, ai oe, ai oe. Ah, leai ma se faa-Samoa i ai, a lea ua oso mai, mai, no, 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 son, it's you, it's you, it's you. Le mea la lea na ou fai atu ai e aua, aua le faia. Ah, aua le faia le mea lea. Ia ua le iloa e le tamaitiiti po o le a le, ah. Ah, lena. Ia vaai tatou i ai. A le leva na ma nofonofo. Ia, le leva na ma nofonofo o alo le ma faa-Samoa. Ia, o la ta te iloa, la ta te iloa e le, e le feganui fua i tamaiti. Ae leaga pei o lea ua tago lau tama e tau faatei au, e tau faaofo au foi lele. Ha. Oso lava ma mea a lau tama i ou luma a la ou te faasagasaga atu. Ae momoe mai le tamaitiiti. Ioe. Daddy, daddy, daddy. Maua lau, a la foi faa-Samoa mai le tamaitiiti mai, daddy, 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 maua lau apu, maua lau apu. La e sau si mea, aua la e iloa le isi mea. O, o lona tama, o le siofiofi ai apu ae le o maua se mea faatau ai lea. Ae oso fai atu e le toeaina mai, oh, no, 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 eat you, eat you, eat you. Ia, lena, o le ituaiga, o le ituaiga sasi lena e ono tupu. Ona fai atu loa laia lea, a la ua fai mai, a la ua fai mai, Se o le aamu o le tama, leai, leai, aveese le mea lena, e le o se aamu. Ia a fai atu alii o na e le o fetaui o na e, e le o folasi le faiga o lana. Ia, e leai e le se aamu. E le o se aamu a laga e le o folasi, e le o taoto lelei lava le, ioe, e le o folasi lelei le faiga o le mea. O le agaga lea ou te fai atu, faa-Samoa i tamaiti. Simple as that. Faa-Samoa lelei i tamaiti. Ioe. Kuu foi lau oe a. Ia, a talofa atu i le toatele i luga o le... Leai, e le se sa taua, se le mea lea, le mea lea o outou. A. Ia, le mea tonu lava lena lea ou te fai atu ai, faa-Samoa, a o le faa-Samoa. Ioe. Ia, talofa atu i le toatele ua lava ia mea leaga foi la kou. Tatou atu i le malologa, tatou atu i le malologa, a foi mai. Ia, se i tatou o atu i tatou faasoa, ma isi a tatou tala o le gagana Samoa, pe a maea le tatou faasalalauga faapisinisi nei. O le a ou le toe taiaina ulufao pe ou te sasaina le fala e pei o le faiva o Poula. Ou te le toe aofagaina foi le niuloa, pe ou te toe paopaoina faatupe ua muli o taulafoga ma lona falalafi. Auā o sa Samoa, mai lava i le matafanua seia paia siufanua. Po o le tolotolo na foufousele ai le la, seia paia le pitofanua o le vai na sasali. Auā ua maea ona papae ona tupua ma ona papa faasau, tulou ia Samoa. Ae faatalofa ma faafeiloai atu i le fita faafofoga a le atunuu. Faapea uo ma au mea mamae, aemaise aiga uma i Samoa ma atunuu i fafo. O lenei Matagaluega Metotisi Pitonuu Uta i Satupaitea nei. Paia lava lea i le susu o Samoeleoi ia Tavui ma Gasu, faapea foi i Tapaau. Malu i Tapaau le fano faapea le Alataua. A ua tasi nei le finagalo o le Matagaluega Metotisi Satupaitea nei, ina ia fausia se malumalu fou, aua tapuaiga ma sauniga uma i lo tatou Atua. Ua silia nei ma le 40 tausaga o le malumalu o i ai nei, ma ua i ai vaega ua moomia ona toe tapena ma faalelei. E le gata i lea, o aafiaga i le tau, pe afai e mamafa timuga, e lofia ai le laufanua nei i le eleele i le vai. E taua ai le silasila ma le faataua o le soifua maloloina, aemaise o le saogalemu o tagata uma e autovaa mai i totonu o lenei lotoa. O le ala lea ua tasi ai le tofa ma le faautautaga i lenei Ekalesia, se i faatino se tausala online mo lenei faamoemoe. E ala eseese le foai ma le agalelei o le tatou Atua. Ua saunia foi ala televavave faatekonolosi i nei ona po e sailiili ai ma faatino ai le galuega e soosootauau ma le lalago faatasi o lana fanau mo so o se faamoemoe o le feau ma le talalelei o le tatou Atua. Ae matou te faata'i folau ma faaoloolomaau, ne i ou uaoia lou faletā ma lo outou apisā, faigata o le maa e le tau laeia. Matou te tuutuu pitovao ma matou talia lupe o mau i sou finagalo fuatia ifo ma sau tofa faale-Atua. Ua amo tau atoato ma samo i le ala. O le a sou aao mafola ma sou maau e ala i se seleni? Matou te talia lava ma le agaga faafetai tele, auā o upu a le Tusi, Sili le manuia o le foai nai lo le na te talia. Tatou talosia ia, ia tatou ositaulaga faatasi e ala i lo outou aao foai, faatasi ma sa matou galuega faatauvaa, auā le faamoemoe mo le feau ma le talalelei a le Atua. Ia soifua ma ia manuia. All Kia Pacific East e faailoa atu lana faapitoa mo le Aso Sa o Tinā ma le masina atoa o Me. E 40 faailoga tupe tai $200 ua saunia mo ana paaga. E 20 faailoga mo Samoa, 20 foi faailoga mo tatou i Niu Sila nei. E seiina faailoga e 10 i Aso Faraile o vaiaso taitasi e afua atu i le Aso Faraile 10 o Me. Manatua o lo o faaauau foi le faapitoa e na o le $5 le totogi pe a e faaaogaina le Pacific Easy Mobile App. O lo o avanoa foi le Direct Transfer e tiposi mai ai lau tupe i le tatou account ma faatino i luga o le telefoni le lafoina o au tupe faamomoli ae i ai aiaiga faapitoa. Aua ne i galo e silia ma le 70 a tatou laalaa ua faasopolia ai Niu Sila, o lo o avanoa foi a tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere. Mo nisi o faamatalaga valaau i le telefoni o 800 000 166 pe asiasi i le api o foliga Pacific Easy po o luga o le upega tafailagi www.pacificeasy.com. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Taimi o le uati lea ua toe 15 minute ona talo le itula e 5 le tautua faaauau a lau Blue TV aemaise o le tatou polokalame o le tautai ae ma le manuia faiva o le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. A o tatou i ai i le tatou polokalame, ia, ma le faatauaina foi o le vaiaso o le Gagana Samoa, ia, o le faamalosiau lea mo tatou, mo oe foi lea e te taumafai i lau aganuu ma lau gagana Samoa, ia, o lo o i ai le matou polokalame o le aoaoina o le gagana Samoa e faaigoaina o le Lupe Fofo i Vaoese, e aoaoina ai le gagana amata po o le beginners. Ia, e aoaoina ai le advance po o tulaga foi e faatautua, e i ai le matou vasega foi lele aumaga ma le aualuma. Ia, e ao ai le folafolaina o faaaloaloga, pei o le folafolaina o toanai, o le taufafo, ma tulaga uma faapena, tufaina o le ava, ia, ma sulaina o le toga ma vaega uma faapena, ta'i le toga, ia, ma vaega uma o faiva e tiute ma matafaioi faa le tamaitai ma alii po o talavou, malaga e fua foi ia i tulaga o lo o tatou tautua ai i nei atunuu fafo mai o si o tatou atunuu i Samoa. O le isi foi vaega, ia ma le tatou vasega faamatai e fai ai le faasoa faamatai ma tulaga uma. E tapena ai oe aua le tautuaina o lou aiga, lau tautua upu ma tulaga faapena. O lo o i ai la nai matou polokalame faapena o lo o faagasolo, e maea la ia Iulai le matou kuata muamua, faatoa toe amata ia Aukuso le kuata lona lua e mafai ona e resitala mai ai. Ia, e saoloto ia le 4 masina e leai se totogi. E mafai ona e enrol ma tulaga faapena, e fesoasoani ia te oe. A faapea foi o oe o se pule o se fale faigaluega, o oe e own ina se kamupani, sau pisinisi ma vaega faapena, ia e tatau ona ia te oe le malamalama i lau gagana i se vaega faafaigofie, tulou, e tomua ai sau faamatalaga e tatau ona fai. Ua outou silasila atu i tama taaalo, tama lakapi, Ese lou mitamita, ese lou fiafia i, i nai alo ma tama fanau o le tatou atunuu lea i totonu o le All Blacks ia ma au ia Super Lakapi. Taatia ia tatou au a Samoa aua leaga e tatau ona matuā faa-Samoa lelei le aualii ia taaalo i le au Samoa. A o nai alo ma fanau Samoa ia i au ia i fafo, ae afai nei a latou faatalatalanoaga, pei la ona fai atu lau tala, faafetai i le susuga ia Sa'u Patrick Tuipulotu, lea e kapiteni i le au Aukilani. O le manaia ia o nai ana upu tomua, lea e faatomua mai ai ana faamatalaga ma lana faafetai, leaga o la ua maea ona matai le tama ua ona iloa le faatauaina. O lau foi lea faamalosiau e avatu, mo oe lea ua e matai, aua ne i e alu e te taogamatai e te sau e te nofonofo ai. Lea ua o lau tuualalo lea ma lau faamalosiau. Aua e te alu na o oe o se matai e taofiofi ai ni matai a le tou aiga. E le aoga, e le taua lena mea. Yes. Leaga afai o le faa-Samoa o le ala i le pule o le tautua, o le auala lea e tatau ona tatou maua ai le pule. O le a le pule? Matai. Ia. Ah. O le, o le alagaupu faa-Samoa lea e faasino tonu lava agai i le saofaiga i lou ala i le fale o matai. Leaga o le pule lena e taua mai i ina e le o ni pule o kamupani po o pule o, o, o a uma faauluuluga o Matagaluega, leai, o le pule, o le saofaiga a le pule, o le faamatai. Fai mai laia o le muafetalaiga a le atunuu, a e fia ala i le pule, e pau la lea o le auala e te uia o le tautua. A, faa, a faapaleina foi la tatou i ni suafa, po o le a le suafa, aua foi ne i e filifili suafa. Tasi lea vaega taua ou te fia faamalosi ia oe. Aua e te filifili suafa, aua e te faapea mai leaga o le matai lea o se vai matai, o le matai lea o se pito vao, o le matai lea o se matai a, o se matai a, ae le o se matai tootoo, e le o se matai alii, e le o se alii sili, e le o se a. Leai. Se leaga o tatou auala uma, e i ai le tagata na ona matai lava oso loa i le a, e na ona matai lava, matai sao lava i le matai faiupu po o le tootoo po o le matai sao. Ae i ai foi la le tagata, e alu lona, e alu le process foi lele, matai lea matai, a, matai tautua, ia oso atu i lea matai, a, oso atu i lea matai, ae faaiu lava i le kini, ona ua faamalieina. Ia au la ia, po o le a lava le ituaiga suafa e te e faamatai ai oe lou aiga, fai ma le faamaoni, fai ma le fiafia. Ioe. A faapea o lou matai o lau esi, tulou, o lea ou te faataitaiga, lau tuava, lau talie, lau moli, o ai lava. Se e le o le, fai mai le faatofalaiga a le, a le, a le Afioga i le Tuiatua, a, Tuiatua Tupua Tamasese, Efi. Lea i lana tusi lea na ou taua atu ia outou i le isi au polokalame o le talanoaga na loloma ma Magaopoa, e i ai lana, e i ai lana saunoaga na i totonu o le tusi lena fai mai, o le isi foi taimi e le o le suafa po o le, po o le, a, a o le na te laeiina le suafa. Ia. E o le a foi le aoga o lou gaugau e te tauamo ai le pou kukoa, a, ma le matai sao, ae na o lou futifutifa la e uma aega se talanoaga na o le mama ia po ua atili ona toe leaga vulu o le fala na e te saofai ai na o le tafuti tafuti, e le o faaaogaina. Ia au la ia, o le faataua o lau foi la lea faamalosiau. Afai foi o oe se matai, a lea e te i atunuu nei, aua e te ma i lou matai. Te ua, aua e te ma i lou matai. E faapea ne i te ua, ua maua ai oe fai atu e te alu e ave ni mea. E leai ma se isi e fosia oe. O le upu moni ma le upu tautino lena. O le aganuu ma le faa-Samoa. E le fosia lava oe e tiga na vaai atu ua e kekekeke mai la tau oso lou fatu ma la tau stroke ai ma oe, a la e vaai atu lava lou aiga e le mafai ona e faia, a la e faamamafa atu lava le avega. Leai. E sa, e matua pule saoloto lava oe ia e te teena ai. Ioe, e te teena ma e faapea atu, ia malilie ia le tatou aiga, ona ua matua mamafa tu lo tou faamoemoe mai ia te au, ae tou te le iloa mai, o au e le masani ona oo le suka i le 80. E le masani ona oso le toto maualuga faapea i le 100. A ua ese lava le mea lea ua ou vaai atu ai ua tau nenefu ma niniva mai ma lou ulu, o auga na o lou toto maualuga. Mafua mai i se a? E mafai ona e tago e tetee, e mafai lava ona e fai atu malie mai le tatou aiga. Tatou o i le faamoemoe ae sauni ae ia le tama lea le o Simisu. A, ua i ai tamai matai faapena. A, sauni ae le tama lea le o, ioe, o Lausalato. Ia, a o lea la ua, ioe, lea la tatou o ou te tuualalo ma, vaai. Ae le o le faalogo atu foi lava tiga na e iloa e le mafaia. O lau tuualalo lea ou te talanoa faamatai, tiga na e silafia e te le mafaia, ae le mafai lou fefe i lou toalua aua o le po atoa, pau lava lea o le lauga a lou toalua lea e fai atu ia oe. Tafiola e, Tafiola e, Kelemeke. Tafiola e, Tafiola e, Opekaia. A, aua o tala ia lea e fai atu. Tafiola e, Tafiola e, ioe. Oka oka sou matai, ae vaai le luma. Aua le tasi lea, tasi ia faiva e tatau foi ona e alu e te toe aoga lelei ai, ma e toe alu e, ioe. Aua ne i galo ia te oe, o lau foi fautua oe i le tausi ma le faletua. Sole, o lou tiute. It's your duty. A faapea la o lou tiute na o le faaosooso, na o le, aua e i ai le isi ituaiga tina e talanoa faapena, se matua e le mafaia se mea, e te iloa o oe le tuua o oe le sao o le tatou aiga, o oe le tuua o le tatou aiga. E ua o upu lava na, a. A la e after le teutusi, la e after le lafo o si toeaina. A la e vaai atu o le kekekeke ia, la e kekekeke mai le toeaina ua le, ioe, e le masani, ua le mau le uuga o le iputi foi lele ua masaasaa. Ae alu le po atoa na o le faasoesa o si aula a. Tago e fai mea na taeao. Kiofo le, la le la o mai la e tamai tamaiti. Ua e faapena le faiga o si amio a. La le omai la tamai tamaiti au lalago. Ioe, vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia, la ia o upu faa-Samoa mea na e le ni upu sa. Ki ua e faapea foi e ni upu sa. O upu sa la e tele na fai mai e le isi au vaega foi na. A lea ua alu a, la ua alu a lau, a, lau faasoesa, ioe, la ua matua e kuia a o lou gaugau, ia tago e fai. Ae te le o iloa, ua lifo, ua rise ae i luga le kekekeke o si tamaloa. Usu atu loa i le taeao, keke'i a le kūkū a pakakū, pakakū ae a, e laki o le ave i le falemai ola. A leaga e i ai isi ua sosola ai atu, tulou. E i ai isi ua fai avega a mea ia ma o ai lava. Na uma ae lea na o lou tagitagi ma e laulauē ma e, a o oe lea na faamatua matua o le tau faaosooso i lou toalua i le po. O le faiva o outou foi tinā, tulou, e le, o lea e avatu le fautuaga faamatai a le tatou polokalame. Ioe, o le fautuaga, a stroke mai lou toalua ona o sau tau faaosooso, e te nofo ma le agā moga i lou olaga. Ia, e te fiu e te sisio solo, ae a tupu ni pefea i lou toalua ona o lau tau faaosooso, na uma ae laia ua stroke mai le toeaina, po o le a le tulaga e tupu ona o le alu kekeke e fai mea ia, ma la e le o maua sona loto, ae ona o oe, e amo e oe le, a, le lē saoloto i ngā mea. Ioe. A e vaai ia sili le puipuia nai lo le tau togafitia. Aua foi e ke gaugaukā. Aua e te naunautā, aua e te naunau i le i'a ae manumanu i le upega. O lau tuualalo lena, leaga ua vaai, ua ou faalogo, ua ou iloa e i ai mea faapena ua tutupu. Ia, a o nei ni taupulepulega, a ka o ka e. Ia, ae, ae ua la e oso ai ma le tama foi, Dad! Ia, ia, ua le, ua le igoa matai sao si toeaina mai, Dad! Oh, so dad. O le pō ko ia e faapili. Dad, ou te ofo ia te oe. O oe e tatau ona e faia le mea lea. Aua ne i e tuuavanoa. Ua, a, a, o, e tau faafofoga mai o lea e tau lavea ai oe. Aua, aua ne i e tuuavanoa, aua ne i e tuuavanoa. Vela tamaitiiti na nofonofo i Niu Sila. Na nofonofo i Ausetalia, ae, ae, o lea e titina ai na. A, ka, o ka, le fautua lea ua fai. Ae tiga na tali mai dad, a o le keke ia o le lima o dad. E, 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 ua ke, ua ke popole, ua ke popole fua, o ia, ia, o le, e, e. Ae ke le o iloa le matua shake o le chicken. Ua matua shake faasoloatoa le chicken o dad. Le lo ke vaai koe faatātā lafoga, but it's reality. O la e kupu. O le mea foi la lea, o e lea ua fai ma tiga, o e lea ua fai ma faletua pe fai ma tausi, so le fautua i le ola. Aua e ke vave gaugau i le gā siaki ma le gā seleni ma le gā lafo ma le gā mea uma, aua e ke gaugau i gā mea. Ae galo ai ia oe, a oo ina faaletonu ai ma, ma le matai, ia, O le tuualalo la lena, faataua le suafa ua avatu, tautua foi ma le faamaoni, ia, ona faagaganaina lea e le Atua. O vaega muamua e tatau ona muamua e iloa, lea o le a fai atu lau tuualalo ia oe le matai. A e fesili mai ia te au, ua uma ona fai lou matai. O le a se vaega muamua o le aganuu e tatau ona ou iloaina pe tatau ona ou aoina? O lau tali, ia e iloa muamua lou lotoifale ma le faasinomaga o lou aiga ma lou nuu. O isi na ona matai mai lava, pisi loa e sue gafa. A, oka le suesue gafa. Ia, te iloa oe le tele o tagata feofeoai ia ou te vaai ai. Tele o le au feoai o suesuega gafa. O le a lau mea e fai i na mea? Ha? O le a lau mea e fai i lena mea? Tago e suesue muamua ia e malamalama i lou loto i fale. Ia e muamua e malamalama ia te oe i ou lumafale ma lou nuu. A uma le nuu o lou tama, suesue i le nuu o lou tina. A uma le nuu o lou tina a ua fai ia sou toalua, suesue i nuu o le tama o lou toalua ma le tina o lou toalua. O nuu amata na e amata ai si au amio. Ae aua na ona uma mai lava e sau loa e fai mai, ia, o le a ou suea le gafa o Samoa. La vaavaai la i ai le gafa o le Tuiaana, o le a vaai la i ai le gafa o le Tuiatua, o le a ou suea le gafa o le Malietoa. Oh, ia la e oso lava e oo ai i lou gafa e te le o iloa. Basics lava lena, amata mai faapena. Ioe. Ae aua, aua o le isi na uma mai lava fai mai, afu loa ma le toeaina, a, la e ita i ai le toeaina la e le o sao i ai, la e le fiafia ai i lana lotu. Aua o lea ou te talanoa atu tatou ia i inei, taatia ia Samoa aua ua taoto paelago, ua taoto lava a o se alaoo. A o tama la ia lea a tatou aua e nuu i le Ekalesia, la e ita la e lauga mai lava le isi toeaina ma la ua ifo mai, ke makamaka le taimi ou te matai ai, ke makamaka le taimi ou te matai ai. Na ona alu lava i Samoa fai le matai sau loa, sau le sikaki i ona lumafale, ua le suesue po o a ia vaega o lona nuu, faalupega, mea uma ma faasinomaga. Ae na ona sau lava alu loa i le tusi faalupega ae sue ai faalupega ma sue faasinomaga o si toeaina la e lauga. A ia. E le lelei, e le lelei lena mea. Amata muamua i lou nuu, lea ou te avatu au ia ia te oe le matai lea e te saili. Afai o lou nuu, faataitaiga, afai o lou nuu Sataua ma Satupaitea ma fea uma, aua leaga e tele aa o le tagata i lou aa o le laau. A uma ona ao lena nuu ua e malamalama lelei, okay. O le aiga Samoeleoi, faataitaiga. O le aiga Samoeleoi, lau avatua Satupaitea e fai ma faataitaiga. Ia uma nei ona ou matai, ia okay, o le a matuai ou malamalama ia ia la i Satupaitea leaga o lea ou te asiata ai. O ai e, o ai e faasino i ai le aiga Samoeleoi i le i Satupaitea? Ia, e faasino ia Tavui ma Gasu. Na vaai. O ai e faasino ai faalupega ia e fai mai o alo o le Lilomaiava? Ia, o tama o le moomooga e faasino ia Tuimaseve ma Faanana. Na vaai. O ai e faasino i ai le tagata lea e fai mai e falefa i ai Tumua, e ono i ai Pule? Asiata. Vaavaai tatou i ai. O ai e faasino i ai le faalagiga lea fai mai o le kapaau o le Alataua? O le Tonumaipea. E te tago lava oe vailiili. Vaavaai tatou i ai. A iloa o ai la e faatatau ai le Alataua? Ia, la e te ia e iloa uma lava e i ai ia le aualii e tau o muaau o le Alataua. Ae tago lava le sikaki uma, uma loa ua taoto ia te oe Satupaitea. O ai le malaefono o Satupaitea? Ha. Ia, o Faletoi. O ai le maota o Tavui? O Tulapua. O ai le maota o Gasu? O le aiga Samoeleoi. Ha. O Malaeaoga. Se fai. Ioe. O ai le tulaga maota o Tuimaseve? O Vini. Vaai. O ai le tulaga maota o Faaagaga? O Falepau. E uma loa ona e iloa uma na mea, mai lau amata lea ua fesoasoani atu ia oe lea le matai lea e te saili. Ua i ai foi isi ua leva ona matai, ae oo lava i lona nuu e le iloa. Uma uma loa ona e sikakia mea a faigofie ua taoto. O le a le toga e tausi e le aiga o Samoeleoi i Satupaitea? O le lauua ma le tafoe. O le a le koga e tausi e Asiata? O le auafa i fetalaiga. Io vaavaai. O a lagi e tausi e, ioe, o a lagi o le aiga Samoeleoi e tausi e Asiata? Ka ape pāpā gasolosolo ao. Ka fea le tauofi? Vaavaai la tatou i ai. E te maua loa mea nga o faapea, oh, seki. Ua ou maua la i le aiga lea ou te matai ai i lou tiga. O le a ou me'i i o i le isi ou matai o Falemalu. I o i le aiga o si ou tama i Sataua. O a faalupega o Sataua? Afio le aiga o Mavaega, afio aiga o Gofo, aiga o Ee, aiga o Papa. Ioe. Alaalatai i le falefa o Sataua ma lau fetalaiga lea luga. O ko. Ioe. O ai le Malaefono? O Faupapa. Ia ma faasolosolo ai foi lava e pei lava o le mea lea ta te fai atua. E atoa uma loa mea na iā oe. A la ua fai foi ma lou toalua, aua o lea ou te talanoa atu ia oe le matai. Ia afai o le a fea lou toalua, ia sikaki le aiga o lou toalua. Sikaki le aiga o lona tama, sikaki le aiga o lona tina. Avatu nai vaega na, faaaoga ai lenei avanoa o le tatou mea taua na. E nofo fale loa tama na iā oe. A leaga e pei ona ou fai atu, o lea ua ou tago e papae atu iā oe se auivi faafaigofie, ina ia aua ai ne i fetogiai fetaai faaloulemaga le faiga o au sailiiliga, aua e uma aega ua e toe nenefu ai, ua nenefu ai lau channel. A uma loa lena vaega, e tilotilo i lau faifeau. Aua leaga o lea ou te talanoa atu, o lau lauga e puipui ai lou aiga, e puipui ai lou nuu, e puipui ai le talalelei. Lea. A. A uma loa laia e tilotilo, se fea lau faifeau? O lau faifeau e mai le afioaga o Afega. O a faalupega o Afega? Ia, afio le aiga sa gau i fale ai. Vaavaai. Ia, o i ina e i ai le gatoaitele. Sufaka ma Maulolo, o kuikui o le gatoaitele. Ia, ma le mamalu ia Tuisamau, pe a e tago e faapuupuu. Ia, ona e talu foi laia lea. O ai le Malaefono? O Vaitoelau. Ia, ona e tago foi laia e au faapena. Ae silasila lea, ua faalautele maea o lou faleie, pei o le tala a le tusi. Ua faalautele lou malamalama. Ua e maua lou nuu i le aiga o lou tama, aiga o lou tina, po o aiga ia e te matai ai. Ia ua e malamalama i le faasinomaga o si ou toalua, o aiga o lona tama, aiga o lou tina, o lona tina, aua o le aiga lena o lau fanau. A. Ia e faliu mai le talalelei, ua e malamalama, sole, se fai atu lau tala lea. E i ai isi faalavelave ua ou alu ai, ou te fesili atu i isi tagata, se fea se nuu o le tou faifeau? Ia, sole e le iloa. Yes, e le iloa. Ke iloa oe e uu lou, e uu lou gutu, toe, toe mei i lalo i lou fatafata, pōpō lou moaulu, ma lulu lou ulu o faapea, Oh my good boy. E faafefea agafa mai e faamemelo o le kama lea matou te pola puipui leaga o le kama faasausau o le talalelei e see i le paepaesiga o le galuega a le Atua. Ae e fesili atuga i le matai, se fea le tou faifeau? Hui, se tailo se se i tautuli atu se isi e alu atu e alu atu e kaa. Ala ona le ola pilo. Ia, E tatau ona e manino leaga o ou nafa ia o lau matafaioi. O le a lau matafaioi? E te pola puipui i le galuega a le Atua. O le matai lea ou te talanoa atu ai. E manaia lea e avatu lea fesoasoani mo oe. A uma loa ua e ua malu lelei iā oe ia, ia, ia lau pola puipuiga, e faapea foi le faletua, po o fea se nuu o le faletua. Ioe, aua leaga e mafua ona e, e tatau ona e iloa muamua mea ia, leaga po o a faalavelave e tutupu, o faalupega lava o le faifeau ma lona faletua, e le misi leaga o laua lava ia, ia tagata e o e fai lotu o sauniga, pe se faaipoipoga, po o se maliu, aso fanau, unveiling, o a uma mea uma, e le mafai ona misi le faafeagaiga ma lona faletua i mea ia. Ioe. Ia ona faasolo loa lea o lau saili foi lele i nai tagata na e tou te fegalegaleai ma mea faapena ma tulaga faapena. O le faataua lena o lea vaega o le gagana Samoa. amakamaka. Ae aua ne i e faagaoga e makai lava po o le taimi foi nei e te le makai, a ua e pili, ua e pisi solo e sue gafa, e sue faiā. Ia, ua e pisi solo i ngā mau mea. Ia na o le uku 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 ua tumu ma tau masuasua oe i ngā mau mea, ae leai ma se faatinoina. Ae o le faafaigofie lava ia o le gagana Samoa, saili muamua lou lotoifale ma ou lumafale, ona faalautele ai laia lea, ia, o afa po o manoa o lou faleie e pei o le tala a le Tusi Paia. Ia ma e fiafia e faia i aso uma. Outou le tupulaga talavou, o le tuualalo, aua e te faaaogaina le faa-Samoa, aua e te faaaogaina o sou talipupuni i taimi o le moomiaga. Ae. Aua e te faaaogaina ia le faa-Samoa lena e e avea o sou talipupuni. O e kau moo mai. Aua ne i faaaogaina faapena le faa-Samoa. Tupulaga lea ou te fai atu ai ma outou le autalavou. A e alu loa e te fia malovale ma e fia tamaulavale solo i luga o le aualatele ma mea e te alu e fai e faaaoga lou malosi, na e, na e, na e turn loa laia o oe o le Samoa. Ah! Ua i ai tagata e faapena. E oo loa i le taimi e malovale ai ma moomia mo le protection, na alu loa laia lea fai mai, oh, yeah, I'm Samoan, gee, I'm Samoan. I, lena. Ae a oo i taimi e moomia sao ai oe e ke sau e fai le faa-Samoa ma e sau e fai lau tautua faa-Samoa, ae vaai lea fai mai, oh, sorry, I was born here, I was born, sao ai ia le ganu a le isi kikiki, my sorry, I was born in the overseas. Ah, ia. Ua le toatele ia o tatou fanau foi, e faapena le, le amioga a le aulaiti ia. E o atu loa la tau fasi e le au koga, e o atu loa la la tau mumu mai i ai pi i le au maoli ma mea faapena. Ke ia la ia lea, oh, what's up G, I'm Samoa, no, 685, 684, WT40. Ioe. Ah, e faasaga atu i ai maoli e fai mai, ah, 685, tiuhu. A papala lenei tiuhu e fai i aso uma aso uma. Ia. Agusa lenei mea na le uma, ah, 685, tiuhu. Se i fai atu lau tala. E lua lava tatou tiususu. O le faamanusigaina ma le ailaoina o faaaloaloga, ma le mea o le le mafaufau ma le mea o le malovale. Ia e mafaufau la oe, po o fea o tatou faaumuumu na po o tatou tiususu na e lua, na e lavea ai lau tiususu. O e faaumuumu po o e tiususu e ailao ona o lou fiafia, po o loo oso ai ma lou malovale ma le faalemafaufau. E taua, lea la ua e pula toa ma e te i fai mai, ui, ui, e i ai foi uiga o tiu. Ioe, ah, e faapena. E te alu atu loa la tau fasi oe ma mea uma ua e fefe ua, a, ua, ua amata na, na te i a la ia ua e faaaoga loa le uiga lena lea ou te fai atu ai lau tala, ua e faaaoga loa le faa-Samoa e, as a kalipupugi. Ae a oo i le taimi e fai atu ai ou matua, Sole, ifo e sulu sou ie e ke alu i fale e alu e kou ke o i mea ia e fai. E le faia ni kulou, e le faia ni ofuae. Suga, io e fai sau pule kasi mea. Mai, ah, mom, no, no. E ia ko inga, e ia ko inga accent nga. Ah, na. Ah. Ah, vai vai la ka kou iai. A le nga le savalivali nei ia e ai o le Clinton, faaliali le 685 nga ua iloa la a fasi kele. Ae a fai atu le mea e faaaoga sao ai le faa-Samoa, ia, lena. Ia, ua tele le tatou, ua tele le tatou tāuga o lenei aso, ia, ma le tatou oso, auā oe e faataua ai, faataua ai lau gagana ma le tatou aganuu. Tatou atu i nai nisi o tatou tala otooto mai totonu o si o tatou atunuu i Samoa. Ia, ua faamauina lava i le faagasologa mai o le ma faatalanoaga ma le Afioga i le Minisita o Galuega i le po anapo, le afiafi i le tatou tautai ae. Si tamai vaalele foi lea lea na palasi i gatai ae o Vaitele. O lea la ua confirm mai lava ua maliu ia si tama po o le pailate o le vaalele, ia o ia foi e ana le tamai vaalele lea. O lea e faamauina mai e tatou tala i Samoa o le tama ia Field Meredith. ia, na maliu lava i uta i le fale i le maota gasegase i Motootua. Ia, ina ai o le ogaoga foi o manuaga mai le pau lea sa pau ai lea vaalele. Ia, o le faatamala e pei ona tafai atu aemaise foi o le faasoa a le susuga i le Afioga i le Minisita i le po anapo. Ia, o le tama lava, o lana lava vaalele. Ioe. Aua foi ne i faapea tatou, e vaai la tatou i nei mea ua tutupu mai ma, ma, leai. Ua leva ona feleleleai le vaalele a si tamaloa. Manatua foi e tele tausaga o ua tele tausaga o avea ia, ia lea foi tamalii ma ave vaalele o le Polenisia foi lele le alu atu i, Sa, i tatou i Upolu alu agai Amerika Samoa. Ia, ua matua foi le soifua ma ua faamavae ma galuega sa tautua ai faapailate na. Ia, ae i ai lava lana ia tamai vaalele lea e fealuai ai le toeaina, aua o vaalele ia, pei na o le toalua lava e ofi ai na o ia ma si ana ma ana mea, ia po o ai foi se isi e alu e faakiekie. Ia, mafanafana le agaga o le Atua aua leaga o faalavelave faafuasei, e le mafai ona tatou faapea ona o le valaau paia a le Atua. O e tau maua mai? Ia, aua ia te au lou talitonuga ia, o faalavelave ia e leai o le faatamala. Maybe pe i ai se mea na tupu i le vaalele, ua le lelei tulaga tau mechanical foi lele. Ia, po o le a lava, we don't know. Yet to find out po o le a se findings a malu o le Malo i le latou foi suesuega. Ia, ae manatua mai foi, ia, pei lava e le o i ai i totonu o si o tatou atunuu e pei ona saunoa le Afioga i le Minisita, e leai se tatou vaega lea e latou te suesueina ai tulaga faapea. Ia, lona uiga, o fafo lava foi le tulaga lea o le a tatou tausaili ai. Ia, aua leaga e le mafai ona salua i lalo o le kapeta ituaiga mea faapea. E fai lava latou suesuega aemaise foi tulaga o le aviation latou ia, ia, ma tulaga faapena. Tasi la lena vaega. O le isi vaega na pau ia te au i le aso ananafi i le matou faasoa ma le auuso ulupopoo foi ia lea o au tama o Roger ma Kopi. O igoa fou na o au tama, o le susuga ia Roger ma Kopi. O le tulaga o lea ua toe e le i sau i tua ia le faletua o le susuga ia Samuelu, ia le tamaitai ia Sivai. Ioe. O la lava ua na toe malaga lava i uta i Tanumalala i le afiafi lava lea. Ia, e ui o lea na faataga mai pe na talia lelei e le Faamasinoga Maualuga ia le apili foi lea o le bail i tua po o le tatalaina i tua mo se taimi e faatalitali ai foi ia taualumaga o moliaga o lo o faagasolo. Ia ae peitai la, i se mau mai le tatou se tasi o tatou molimau faatuatuaina, e le i oo i tua le tina ia Sivai, o lea sa toe foi lava i lona loto malie e tauala mai i ni mafuaaga ua ia silafia e tatau ai ma ono mea ona nofo pea i uta i Tanumalala. Ia, se i fai atu lau tala i le vaega lea, aua leaga na tau oo i ai suesuega foi a le tatou tautai ae. A tilotilo atu ai le lalolagi tele, ma e o lo o alolofa ma pulu naunau ina ia saili le amiotonu, aemaise foi ina ia tatala i tua, aua e tasi lea, tasi lea vaega sa tapisa ma, ia ae manatua e le o ni mea nanatia, sa tapisa ma naunau atu i ai, ina ia mafai ona tatala mai i tua Samuelu ma lona toalua. If not, vave tatala mai i tua ia Sivai, leaga e i ai nai o la alo, e i ai nai o la alo foi e tamatama e laiti, fanau laiti, ina ia fai faiva o le tina ia o le sau e look after lana fanau ma tulaga faapena. Peitai mai le maea ai o ni masina umi lava, lea la ua finally na approve e le Faamasinoga Maualuga e tatau ona tatala i tua, lea sa. Peitai, e i ai ni mafuaaga ma lelei ua talia ai foi le talosaga a le toalua o Sam po o le tina ia Sivai e toe fia foi i totonu e nofo ai, ona e le gata e o se faamama avega tele lava i si ona toalua i lenei taimi, a o taumafai ai lenei mataupu. Ae ua, ae ua ia manatu foi, o se vaega pito sili lea ona malu puipuia mai ai o ia mai i nisi o tulaga e ono satia ai pe i lona, e le gata o lona saogalemu, a o tulaga foi lele i lana molimau ma tulaga faapena. So ina ua ou sailiili atu la i le mataupu lea, ou te iloa lea faatoa tali ia faasoa foi nisi mai Samoa, ae na ou sailiili atu ai i le mafuaaga. Ae na ou nofo lea ma ou faapea, se, po o le mea ea sa tatau ona sau i tua. Ioe, tusa o lea ua ou nofo ma ou mafaufau. E pei ona mafaufau uma because a ou fesili atu nei ia te outou uma e alolofa ma naunau ina ia saili le amiotonu o le mataupu lea, ou te iloa na naunau uma lava e sau se tiga i tua. Ae ina ua ou toe maua le fafatiala, sa toe foi lava ma talosaga e fia alu e toe nofo i totonu i Tafaigata, oi i Tanumalala. Na tele lava la so'u mafaufau faapea, wait a minute, why? O le a le mafuaaga tatau? Ae pe, aua e tatau ona i ai se mafuaaga tatau ua afua ai foi ona talia e loia. Na oo lava lau suesuega, na oo lava i le ooooga lau suesuega. Ia, leaga o tatou ia o le Ofisa Fai News e i ai tatou koneti i Samoa, e oo lava i nisi e mama e agai i le faletua ia Sivai ma le susuga ia Samuelu, na oo i ai sailiiliga a le tatou, se i tau maua mai se motugaafa. Ma o le faamatalaga la lea lea sa aumai, ia ina ia logo puialii foi lo tatou, le paia ma le mamalu o i latou e naunau i le case lenei ina ia oo lava i lona ooooga, o se mafuaaga ua ia manatu e le gata e faafaigofie i le mafaufau ma le loto o le susuga ia Samuelu, at least, aua e le o lo ta faatasia foi lele faapea i se potu se tasi, a o la e rest for sure le mafaufau o Samuelu. E le o i ai se isi e mafai ona toe tau fetolofi i tua foi lele. Ia, a ua tou iloa le uiga o lau tala. Aua leaga o le taimi lenei, ola le au fetolofi i tua e sue molimau ma tasui molimau ma fafau molimau ma mea uma faapena. Ola ola le au fetolofi i tua. Tou te iloa outou. Aua leaga e pei ona fai atu lau tala, sa ou, sa, lea ua ou faalogologo atu ua sui le molimau a le tamaitai foi lea o Marie lea, lea, lea na tau mai e Samuelu na la toalua. Ia, lea ua ta maua le tala ua faapea ua sui le molimau or whatsoever. Ae ese mai foi mai le mea sa ia tautino ai. Ioe, i taimi na a o i tua. Ioe, taimi na a o i tua, a o i Savaii na, aua o Savaii lea na, ioe, na sue e le tatou tautai i na ona po o le taimi lava lena. E ui e le i fia sau i luga foi lele ona o popolega o le tamaitai. Ia, ae sa maua le fesootaiga i lena taimi sa maua le confirmation. Sa ia confirm uma lava mea ia na talanoa mai ai Samuelu. Yes, sa matua confirm lelei. Ae afai la o le ituaiga sitaili lea o le uma ona confirm mai o a, o mea uma sa molimau ai Samuelu faataitaiga, a lea ua maua e leoleo, pue faatātā e leoleo, a lea la ua alu alu suataga o le vaatele, a lea ua tatou faalogo atu nei ua toe sui, o le ituaiga popolega tonu lava lena lea e i i le toalua o le susuga ia Samuelu. Ioe. Ua ia manatu ai, e sili a ma malupuipuia ma saogalemu, aua leaga e ui o la e i totonu o le falepuipui, ae le mafai ona alu atu se leoleo foi lele pe alu atu se isi foi lele ma ni tagatu pe, you know, just saying that. Ma alu atu se isi e tau ofa atu ni pikiapu, ma tau ofa atu ni nofomau i Niu Sila po o Ausetalia ma mea uma faapena. E le mafai ona toe osooso atu se isi e toe tau tasui mea na, aua leaga o la e maka o le toatele foi o nisi o tamaitai la e i uta i Tanumalala. Ma o la foi e malu lelei le puipuiga a i latou o lo o galulue i uta i le toese. Ae a tatala mai loa la i tua, ia e lua lava la ituaiga mea e tupu i mea faapea. Leaga e aua ne i o tatou ave mamaina le case lea. Aua ne i o tatou faaataata lafoga i ai i le mataupu lea, leaga e le faigofie tagata ia e involve ma aafia ma satia ma laumanuia igoa i le case lea. So, o le kiliga o oe ma le ituaiga it's out in the public, it's in the air. Yes. Ia. O le silence ina o oe ma le faaumaga o oe ma le disappear ina o oe ma le a lava le faiga o mea uma faapena, o le moemoenoa ma le laufa le aina. O le mea lena o le mea lilo e le iloa e se isi. Ae afai e te fesili mai, ia e fai fua lava na mea e le tutupu ai i Samoa. Ha? Come again? E le i tutupu i Samoa. Ae na faafefea ona tagatavaleina si faipule o si o matou itumalo i Salega ia Luagalau Levaula Tamu? Sa faafefea ona tupu lena mea? Faafefea? Na mai? Na maliu ona o se gasegase? Pe na maliu ona o se soa e se taavale? Na maliu ona sa pau i se niu, tulou? Leai. Na mafua ona o ni taupulepulega. Tatou avea faapena. Mautinoa o le taupulepulega ona e mafua mai i se loto le lelei ma le mea e tau o le corruption. Ioe, o faiga o faiga piopio. Mafuaaga na na ala ai ona tupu le mea na. Po o ai e sao, o ai e sese, o ai e tuuaia, Lord knows, iloa e le Atua. But one thing na tatou iloa ma silafia e Samoa, leaga o lea na falepuipui ai ia, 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 ia Sikamo Alikise lea na, lea na tautino ai ia o ia na faia. Ioe, falepuipui ai ma sui sa i totonu o le Palemene, avea o ni Minisita, ma uma lava o la soifua o tuli faasalaga, mafua mai o cases ma mea faapenei. So aua la tatou te ave mamaina, aua la tatou te faaleago i ai ma fai mai, se leai na o tala lava i le vai ma le usuga, sau oe si vai i tua na e te sefe. Leai. Ke iloa ua ou te ia le send mai e le isi tagata ia te au. Na ona ou faapena atu lea ia te au, send mai ia te au e le tagata. Ae faalogologo atu ia le Aso Sa nei, Aso Sa nei talaatu ananafi. A la e eva mai ia Limoni, la e fai le latou fono ma isi tama e toatolu i tua i Siumu, le isi faletalimalo na i Siumu. Ia, ae faalogologo atu ia o pelegi foi mea la e, ia na ona ta faifai atu faapena. Leai a au la le ata o lena mea, e ui o le, o le tala la e fai mai. Ka send mai e tagata faapena ma aumai. O ka vaai atu, sole, e leai alii e sao, la e tu mai le tamaloa la e pue, la e pue mai le ata lea, lea e faasoa ma le isi aualii na e fai tank top e le isi alii. Ma tulaga faapena. E na ona ou fai atu, leaga ua ese le saoasaoa o le alu lea ua alu ai le matua le ola le faamaoni i totonu o si o tatou atunuu, tulou lava e o lo o faia le faamaoni. O le mafuaaga la lena, lea na sailiili atu ai le tatou tautai ae, o le mafuaaga lena ua toe filifili ai ia le tina ia Sivai e toe alu i totonu, e taumafai faatasi ma tuu le faamoemoega i loia, ia, e tatau ona toe omai faatasi i fafo pe a talia le apili. O le aso ananafi sa fai ai le mention lena sa fai i tai Mulinuu i luma o le Faamasino Sili. Ae ripotia mai e nisi ma aiga o e ese le rough o leoleo alii le faiga alii o le susuga ia Samuelu alii i luma o le Faamasino. O lena ua toe tolo atu ia pei ia o le aso 5 o le masina fou ia Iuni na ua tuu atu i ai ia le bail le i luma o le Supreme Court. A o le aso tofi nei, lea e toe tulai uma ai i latou toatolu. Ia e pei ona faatulaga mai ai i luma o le faamasino foi lea i le faamasinoga maualalo po o le District Court, le afioga i tamaitai faamasino ia Talasa. Lea e lolotu ma le vaega lea, ia ae fai mai e tau le feiloai lava leaga e loto palagi isi ae loto Samoa le isi. O le vaega la lena i le tulaga i le tina ia Sivai. O le susuga ia Lio Faataumalama, o le otootoga lea na maua mai i le fesootaiga atu i Samoa, o lea ua taulimaina nei e le susuga i le alii mamalu o le Malo sa faamalolo le tumau ia Lio Faataumalama ma lana loia le faaiuga tusitusia a le Tribunal. Manatua lea sa faatali ai i le faaiuga lea. O lea la ua la taulimaina nei le faaiuga tusitusia, ou te iloa na ona ripoti e nisi, ia ae lelei foi le toe avatu ua laga e i ai. E i ai lava ia tulaga foi o ripoti e avatu le mea e tuu le mea, e tuu ia maa e maa ia au. E tuu le ago liu sao ma tulaga ae pei e avatu i se loto faalelelei. Ae i le fesootaiga atu ma le tofa ia Lio, o lea ua la taulimaina le fautuaga, le faaiuga foi lea tusitusia a le tribunal. O le fautuaga lea a le tribunal e ave agai i le Komesiga e fai ai e le Komesiga le faaiuga. O le faaiuga la la ua avatu e le tribunal po o le latou fautuaga, manatua oe, e uma ona fai le suesuega, e le faia la e le tribunal le iuga, e ave le latou fautuaga, e ave ia Auapaau Logoitino Filipo. He is the main person e na te ioeina pe teena le faaiuga, le fautuaga lea ua avatu. O le fautuaga la lea ua aumai e le tribunal e terminate. Which is e le surprise a. E sao ai le toeaina foi lena, surprise! E fia surprise mai ae leai ma se isi e kei. Leai ma se isi e ofo. Ua se fia surprise atu i totonu o lana ae leai ma se isi e kei mai foi mai, yeah, we already knew that. O le fautuaga la lena, lea ua avatu e le tribunal e ave agai i le afioga i le Komesina o Leoleo, le Tofa Auapaau Logoitino Filipo, ua matou fautuaina ua tatau ona ona tuli, faamalolo, faamalolo tumau. Ia, pe ua tatau ona terminate le service. Na ou fesilisili atu laia i Samoa, ae sau le, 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 le saunoaga foi a le, a le tofa ia Alii o faapea, o le fautuaga la ua avatu mai vaega foi ia lea na faamaonia ai le tolu ae le faamaonia le lua. Manatua e lima ona moliaga i le latou tribunal. Fai mai loa ma le fautuaga lea ua avatu e le Komiti agai i le Komesina, ia ua matou fautuaina ua tatau ona faamalolo tumau loa. E le moomia, e le moomia, o le upu lea, e le moomia ni ituaiga tagata faapea i totonu o le Matagaluega. Pe le moomia ni ituaiga aga faapea i totonu o le Matagaluega. Ia, faamasino mai la lau faafofoga maua Samoa. Se i faamasino mai foi la i lau faafofoga. Fai mai le latou fautuaga, tuli loa, faafaiga aua e leai se mea e tau faamanaia ai fua upu a terminate, faamalolo tumau loa pe tuli loa. Leaga e le moomia ni aga faapea a se leoleo i totonu. O le fesili, o fea o aga nei e sili na leaga? O lou faia o se suesuega po o lou faia o ni uiga mataga i teine? O lau fesili tuusao lava lea. E ui lava o lea e le i fai maia le faaiuga aloaia, which is o le aso Faraile nei, i le ta o le 2 i le afiafi po o le aoauli, lea o le a fai ai loa le faaiuga a le Afioga i le Komesina, which is e uma ai i ina ma mea. So e lua la itu e tilotilo i ai. O le avatu o le faaiuga lea a le tribunal po o le latou fautuaga lea ua avatu ma faapea atu i le Komesina, ia, i luga o matou sailiiliga ma mea uma, e guilty ia le susuga ia Lio i vaega ia e tolu, ae e dismiss le isi lua. Ae e wrap up pe faataualuga le matou suesuega ma faapea atu, ia, ua i ai le ioega e tatau ona tuli. Matou te avatu le matou fautuaga, ua tatau ona terminate. Ona e le moomia e tatou ni uiga faapea o ni leoleo. O le fesili, o a uiga? A na e fai mai o na e kilia i le misconduct. Po o le code of conduct o na na seki mai ai le tamaloa. O lau fesili la, o a tonu uiga aua leaga lea e le i faia le faaiuga a le Komesina. Aua maybe e avatu faapea, aua e mafai ona, e mafai ona avatu le fautuaga lea. Manatua foi, o le main boss lava o le Komesina. E mafai la ona avatu e faapea mai le Komesina, ia, faafetai alii komiti o le tribunal, faafetai tele lava, lea ua faamauina le tou fautuaga. Ia ae o le a faapea, e i ai lou talitonuga, ia e le o se mea na matua, a, leaga e le o faamaonia, e le o faapea o tatou faamaoniaga la na suesuega ia na fai. I'm just saying. O le mea lea, ia o le a demote, e le faamalolo pe terminate, o le a tumau pea ma tuu le avanoa i le susuga ia po o le tofa ia Lio, ae o le a aveese mai ona tofiga faa Sakini suesue lea sa i ai po o le Sakini sinia suesue ma mea uma faapena. O le a sau lava toe sau na ona leoleo, o le a toe foi lava i le mea e tau na o le Satini. Ae o le a aveese mai, afai foi o le pei o Lio lea sa i ai, sa fia se 10,000 sa i ai, ia o le a demote i lalo ma tulaga faapena. E mafai la, e i ai la le power faapena o le Komesina which is, which is o lea foi lava ua silafia e le atunuu le ituaiga akaaka ai seiavagana o se matua agelu e faaali tino i le po a o tofa le afioga i le Komesina. Ma faamusumusu atu faapea, ia tuu le avanoa. Ae ua seiloga se mea faapena faatoa mafai ona tupu. E mafai la e le afioga e mo le silafia e le atunuu, a e fesili mai, e i ai la se isi avanoa mulimuli ae ono sao mai Lio? Yes, le faaiuga lea i le Aso Faraile, e mafai e le Komesina, o lana discretion, o ia, he has the final say. Manatua mai foi o mea ia faamaonia, o lea e faamaonia fai mai, e unauthorized le faiga e Lio o le suesuega. Lona uiga, o le issue lena i le va o Lio ma le Komesina. Simple as that. Afai e unauthorized, meaning e le i avatua e le Komesina pe le i avatua e le Minisita or whoever se faatagaga faaletulafono e fai e Lio suesuega ia. Ae a faapea e fesili atu na soli e Lio le Code of Conduct, taiala e mulimulitai pe limataitaia ai galuega faaleoleo, o la e gafa mai le tali, e leai. Dismiss kama nga. Lona uiga la, it is fair to say, on a good mind and a good day foi lele i le mafaufau o le Komesina, ia, ona ua e le usitai mai ia te au. O le mea lea, ia o le a fai atu lau faaiuga o le a ou toe faamagaloa oe. Avatu le isi avanoa lea. Ae o le a e alu ese mai ma le rank lea, o le a e toe foi lava e te toe na o le leoleo lava, po o le a le tulaga e avatu ia te oe. Ia, uma le case, aua le toe faia. E mafai ona tatou tilotilo i le mea faapena. But o le tino mai o mea, ia ou te iloa e 9.999.999% o le iuga lea lea e mananao i ai. Terminate. In which is o la ua tapena Lio ma lana loia, ia fai mai e toe ave e apili i le faamasinoga. Faatoa oo loa lea i le ituaiga faamasinoga lea, lea e tele ina tou faapea outou, ai o le faamasinoga lena lea na fai muamua mai, leai. O le tribunal lava ia a leoleo, o le faamasinoga faalotoifale i totonu o le Matagaluega a Leoleo, e le saofai ai se faamasino mai tai Mulinuu. O leoleo foi, la e saofafai ai i totonu. Ae tofi foi e le Komesina leoleo e saofafai ai i totonu. A o se vaega lea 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 e pei e lilifa i ai lou mafaufau, o le faaupuga lea e avatu e le fautuaga a le Tribunal Committee, fai mai, tatau ona terminate pe faamalolo tumau ia Lio, e le moomia e tatou ia ituaiga uiga. Lea e afua ai lau fesili lea. O fea la o amio ma amioga e tou te taliaina i totonu o le Matagaluega? Lea la avatu la lau fesili. O fea o amioga ia e pito sili ona mataeleelea pe matapalapala ai le Matagaluega? O ni leoleo e maua atu i nofoaga la e tulei ma ula ai le aisa, ma masalomia o lo o latou involve le tuleiga o le aisa, ae na ona uma lava ma toe tuu i ai le avanoa. O se leoleo na faamaonia sana soligatulafono, masalomia ai se maliu ai o se tamaititi i Vaiusu, a la ua toe foi, toe fai, toe ave i ai le avanoa e toe faaleoleo. O se leoleo e masalomia i ni teine, fai amioga mataga tulou. Aua e pei ona ou fai atu, e ui lava o lea ua uma ai le soifua o le isi leoleo lea lea e maliu mai nei, e leai, tulou lava. E le faapea e tau, aua ne i aumaia fua le oti ma mea e tatou te tagofi e sui ai le ala sao o mea. Leaga o la na found guilty i ana amio valea na fai i le teine, leoleo. Yes. La silafia e ia ou te iloa, pau lava lea o le auala vave. Lea foi e loloma le isi case o le isi foi leoleo. O le mea lava e tasi o le fai foi o ni uiga mataga po o ni uiga faapena i se tasi o tamaitai leoleo. Lea ua tatou le toe faalogo atu lava i le case O ngā foʻi koa, kulou ā, ngā ngou kau akua langa e kele ai, e kele ai lau galuega e kau, e kaukaulangi ai fua sa Sui Fofoga Fetalai, sa i le fea, sa Sui Komesina, kau sao lava le igoa langa la ua silafia e le atunuu. O lea foi tatou te faatali, o fea o i ai le case o lena tagata? Ae fa molimau, le isi molimau maumau kukū la i lalo i Wellington, le i nei. O fea ua fai i ai? A lea na molimau le kei na fai uiga faapena. O lau fesili la i le tribunal ma le tou faaiuga lea na fai. O fea e faaleaogaina ai le tautiga o Lio ma lana galuega tou te le i consider ina le igoa lelei o le tou Matagaluega ma le integrity o le Matagaluega ma tou galuega i le taimi lea na tau taofiofi mai ai le maemae o le savavali a le HRPP i tai. Leai ma se isi o outou, na toeitiiti lava tou faaaogaina le use of force. Ia. Na matua toeitiiti lava, a lea na ave tou final warning, la avatu le 10 minute, a leai loa le 10 minute lea tou te faamolemole tou te tuua ai ma tou malaga ese atu ma Tiafau, o le a faaaoga loa le malosiaga o leoleo e ala i le Tulafono. O lona uiga, o le tapue o outou togi i totonu o le pasi, lau outou i Tanumalala. Ae tasi lava le tagata na matua loloto lana faatofalaiga. Sa lave i le totoa, lave i le manino, sa taumafai e faaaoga le gagana, sa taumafai e faaaoga le gagana e fofo ai faafitauli o le upu. Aua le faaaogaina le power, aua le faaaogaina le malosi o le Tulafono, ae faaaoga le tofa fetalai ma le utaga ma le utugagana. A lea na taumafai mai i ai Lio. E taua i lou loto le saunoaga lea na fai e Lio i luga o le ma faatalanoaga. Asiata, a na fail le Matagaluega ae agasao i totonu, tulou, le HRPP, a agasao i totonu o le Palemene, ua taai uma lava fala o matou, sau lava mai luga ia Auapaau, Mogalisa, Efo, Leiataua, lau tama o Samuelu, sau uma ai lava. Taai uma lava fala ua penei, ia ua sue le mea e ola ai le Initia ai ua toe sue ni galuega i nisi mea. Ia. Leaga o le iuga lena na tapena mai i ai le Malo ma le Palemene aemaise lava, ia aua na o, e le, e le taua atoa se, se, se matua Palemene i lona aoaotetele. Leaga o lea e le o faataga le HRPP na o atu e fai le faatautoga. Lona uiga, e tasi lava le pati la na faatauto, na o le FAST, ma o la foi e maua ai le numera o le Malo. Lona uiga, a na sao la i totonu le HRPP, ia tatou te le iloa po ua fai se poloketi a se isi, tulou, po ua fai se, se vaa fagota o ai o pai ma lafai, le iloa po ua foi e faifaiva ia ai. Ua foi ua kukuli a um, ua kukuli uma lava leaga ua tou te le o agavaa e, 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 e siitia le malosiaga o le puipuiga o, o le Malo aemaise foi o le Tulafono. E le o lava la ngā mea, o le uiga lea lea na fai atu lau tala, e le o lava la le ngā tautua ma ngā mea e toe fekala'i ai le tou filifiliga ma le tou sailiiliga ma le tou faaiuga ma le tou fautuaga. A. A o a ngā tala fai mai e le moomia i le vaaiga lautele a le atunuu, mai le faitau fia afe ma afe o tagata e latou te alolofa moni ia Samoa, a fai ni tatou faiga palota, a na aumai e vote atu le atunuu, honestly, a na aumai tou tofiga e vote atu e le atunuu, mege lau tala e sao ai vao, mege mai lau tala lea. E leai lava ma se isi e sala ese mai le gaugau e avea lio ma. Yes. E leai ma se isi e sala ese e naunau e avea lio e fai ma komesina. Ia. O le upu moni lena ma le upu tautino. A lea la ua fai lena ituaiga fautuaga ma fai mai e le moomia ia ituaiga tagata faapea i le Matagaluega. A o a la tagata ia tou te moomia i le Matagaluega? O a tonu ituaiga tagata ia e moomia e tatou i le Matagaluega? Le au, tulou, tulou lava le gagana, e le, e le faapea a mea e ta te fai atu o, e taufefe, e le faapea a leoleo na le fai ai lea o tala, na le avatua ai le matou fautuaga ma sa matou tala. O a la ituaiga tagata na e moomia? E moomia le tama ia o atu fai amio mataga faamalolosi tamai teine leoleo. A. Leva foi na ma talanoa ananafi e i ai tagata na fesootai mai ia te au ananafi. Leva ona fesootai mai. Ioe ma faafetai mai le matou faasoa, ae tilot le tala lea na fai mai. Asiata, sao lelei le mea lea tou te faasoa ai ma Sila ma Mau. Fai atu o le a? I le amio valea ia o le aualii matutua nai tulou. Tulou le gagana, aua o le faatauaina foi o le gagana, e avatu o le gagana faigofie. Fai mai, o le amio valea. E toalua nai ou nieces teine, tulou. E toalua nai ou nieces. O le isi sa faauu mai leoleo, join le i le Matagaluega o Leoleo i le 2002, a o le isi o le 2000, sorry, 2022, a o le isi o le 2023. E mai tua i le Matamatagi le isi, o le a ou le taua le nuu ae o le a tau le itumalo. E mai tua i Aleipata le isi, a o le isi ou, o le isi ou niece e mai i le itumalo o Aana. O le isi la, sa tele ina momoli e le isi sinia. Ia, lea ua ou faasoa atu. Sa tele e uma e a manava i le po, momoli e le isi sinia, o le sinia fai le toalua. Taimi nei, la ua to. Ia, ae leai se, e leai se toalua o le tamai mea lea. Tulou lava, afai o faafofoga mai ia, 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 ia e tau i ai ma silafia, kiloga e te silafia lelei ia. La la ua tauave ua to, ou te le iloa po ua fagau. Ae fai, o le tala lena. Fai mai te i lava ua magu ae le to a le tamai leoleo fou lea, teine lea, si teine. Ae uma aega e maua aega, e to i le sinia lea e tuu momolia, ae fai le toalua o le sinia. Kako vaai kako. The same thing tupu foi i le tamai i lona niece na mai tua i le matamatagi. Fai, fai, fai le mea lea o le momoli. Mea foi e le uma o momoli, ae uma aega. Ia ua alu i Tutuila ua faamavae ea pe alu i Tutuila ae alu to fanau i Tutuila. Ae, ae e maua aega le ata, e maua atu foi i i molimoliga, a. Ia. O fea tonu la ituaiga mea ia e mananao ai le tatou Matagaluega? E lau atu i totonu le au le popoi ma le au, tulou, ma le au pule le uma ma le au fa, tulou lava. Ia e tau le taua foi le pule le uma aua leaga e leai ni tamai keneki i ina i totonu under age. A o le uiga, o le au le popoi ma le au le faamaoni. E fai taitoalua ae amio valea i totonu o le Matagaluega. O tagata ia, tuli, ave i Tanumalala. Ia, e le tatau ia te au ia. No can, sao ai ia, ia Ale. O lea la ou te fesiligia, o le fesili lea ou te fesili ai, pe a fua i le fautuaga lea e avatu e le, e le tribunal ma i latou ia i le komiti lea na faia, o fea tonu lava ituaiga leoleo na e tou te naunau e faaleoleo? Ia, lea ua ou toe pisapisa atu ma tulaga faapena, ma ou te toe lagalaga, and I'm sorry pe ita mai se isi ia te au, ou te toe pisapisa e lagalaga i luga le mataupu lea, po o fea ua fai ai le mataupu a Gafoitoa. Yes. A o fea ua fai i ai, leaga o le tele ia o le sootaga. Ou te le o fatua se tala, it's the reality, it's my own opinion, lea e fai atu i le taimi lenei. Ia. Na o na oo lava i le mea e molia ai le lea sa sui komesina ma avea ma sui Fofoga Fetalai, na o na oo lava i le taimi e molia ai, fiu e sue ua leai atoa. O fea le faila o lena mea? O fea ua oo i ai? O le fesili numera tasi lena. Outou foi ia leoleo ia sinia lea tou te silafia mea ma, ma, ma tulaga faapena. Come on. Fai le mea sao. Fai le mea, ia latou soona nofo toele ai lava ma oogo ai lava faapena. Aua o le mea la lena e maua, a maua avanoa tou te talanoa ai i tagata la e, la e, la e, la e, a, tama foi ia tou te o susunu i ai tagata na i totonu. O le vave ia o le tou susunu. Yes. O le vave ia o le tou susunu, tou te o tau ma tou ioeina. Ou te agree i ai, ioe o le matua matautia le mea lea i totonu o le Matagaluega, gagā faila so and so and so. Ah, lena. Ae a oo loa i le taimi e fai atu ai e ke speak up and speak out and speak loud, pe loa i ina ma le siusiu. Tulou. O lau lena tuualalo ma lau lena faasoa. Do you know, it's about time foi e aua, la, we have enough o le milimili foi o latou ia e fai mai, la e mau ke iloa le, there's a lot, there's a lot, there's a lot of what? Ah, ou te faia atu iā outou le tala a le faifeau foi lele le fai faaipoipoga pe a oo i le taimi o le a declare ai le ulugalii. If you have anything to say, please say it now. Or forever hold your horse, or hold your peace. Ia. O lau tala tonu lava na e fai atu, e fai atu i le toatele foi o nisi o leoleo, le pei e faafoliga mai e fia faamaoni, ae le o tautala sao. O lau tala na e fai atu. Ae aua foi ne i galo ia te outou, a e iloa le mea sao e tatau ona fai ae e le faia, o le agasala. Sega, o le agasala. O le agasala le mea lena. Afai foi o le mea lena e te fiu lava e te tau a, e te fiu e te tau mafai e te apalai i lea ranking ma lea ranking, e te fiu e te tau ausia luga, leaga o na e te iloa o na e piopio, o la e i ai le mea piopio na e tatau ona kiligi. Ia la e faafefea la ona e fia oso e te apalai i luga o na e taofi oe e le mea piopio. I'm just saying. Ia. E faafefea ona e gaugau e te fia oo i luga i ni tofiga maualuluga pe afai o la e te vaai atu lava na e oti le mea. Tago oe e fai le mea sao. Tago oe e fai le mea sao. Pe a faapea e te silafia e oe le leoleo, taatia ia isi leoleo ia i tua e le au le latou vaai i totonu. Aua leaga e i ai foi nai leoleo foi ia i tua e tiga ona le o au e le o malamalama i ia mea, a o lea foi o le a sau lava ma fai mai, se pisa fua le aualii la e le o malamalama i ni mea. He! E sili atu lou le malamalama nai lo lou le malamalama. Ia. Aua leaga o le tele lava na i lau vaai atu, o le tele na o isi foi tama foi ia leoleo foi ia lea e follow the leader, leader, leader. E fai na o le alu i le aso na o le tutu, tulou lava, na o le tutu ma faala i lana pou la e tutu ma fai lona tiute. Ae a sau nei le talanoa ma sau le komeni fai mai, aua tou te pisa i mea na leaga tou te le malamalama. A o e malamalama? O le fesili, a o e malamalama la oe? Ah, lena. O lau fesili la lena, a o e malamalama? A ou fesili atu nei la, po o e malamalama i ni mea tasi a o tutupu totonu, e te le o malamalama. Na o e a, e au lo latou malamalama i totonu. La e i ai o latou tulaga maualuluga. A o oe foi, o le mea lava la e tau mai e totonu, o le mea foi lena e faaū ai lau aū. A fai mai lava totonu, right turn, ia, o le right turn lava. Ah, a fai mai totonu, o le seki, o lau tala foi lena e te faia, o la e seki. Ae mulimuli ane la ina ua e esikegi, e mulimuli ane ina ua e esikegi, ua tupu se mea iā oe, na te i lava lea ua e sau loa fai mai, oh, ua set up. Ah, na o na tupu lava o se mea iā oe ma tulaga faapena, ia, na e sau loa lea e fai mai, oh, ua set up au. Ua set up au ma mea uma lava e i ai le tamaitai lea ua oso mai, mea lea ua ala ai ona, ah, ae sa maua lou avanoa e te tautala ai ma e faailoa. So o lau faamalosiau lea lea ua ou fai atu i totonu o le Matagaluega. Ou te toe auvatua lava ia te outou le case lea na, ah, leaga na ou maua le, case, le tala i totonu. Na ou te iloa la e leoleo le tagata na tago arrest le komesina. Yes. Po o ngai leoleo a le taimi nei po o le mea, le tagata lea na toe faia le gaioiga nga i, ia, ma na silafia uma e le lalolagi le mea sa tupu ia Fuiava Iliili. Faamalolo le tumau. Ia mulimuli ane toe faaauau. O le fesili la, a oo i le isi tagata i le isi komesina na mafai laia ona tou taupulepule ma fai na tou ioe tou te faia le mea lena. Ah. Ae a oo loa i le isi tagata na tou mumusu lea pe tou te fefefe, oi tou fefefe ai. Leaga o lau fautuaga, afai ua le mafaia ma gugu e le o, e le o magagaga le faigamalo, afai o le taimi lenei e le o faia lava se faaiuga, o la e avatu lava le faatuatuaga o le Tamaitai Palemia i le Minisita e faafoeina le Matagaluega. E leai la se isi tala a tatou e mafai ona fai i le mea lena, leaga o la e avatu le faatuatuaga lava a le Palemia i lana Minisita. Afai foi la o la e ave le faatuatuaga a le Minisita i lana komesina e make sure o e mulimulitai fai mea i ala o le Tulafono ma fai le mea sao, aua ne i faia ni mea piopio. Ia, e tatou te fiu foi e matua lue atu le Minisita, afai lava o la e tumau lana faatuatuaga e tatau ona fai e le Komesina ala o le amiotonu, e faapena lava. Ae afai o na e te nofo oe i totonu o le Matagaluega ma e galue i le Matagaluega, e sili atu lou iloa i aso fai soo, e le o sao mea la e fai, e i ai mea faalilolilo, o a uma nei mau mea la ua manuia, then you are responsible. O oe la lena e tatau ona fai lau move. Ia, O oe e tatau ona fai lau move. Aua e leaga so o se fale faigaluega e faapena. E le mafai ona oso mai le Komesina pe oso mai le Minisita trust oe lea e te taai tasi. Ae faatuatuanai le taai tolu. Ea, e sao lau tala? Ia, e leai, e le faapena. Ioe, e faapena pule o fale faigaluega. Oe lea e te faafofoga mai as a business person, o oe o le boss o le pisinisi. Ea, e sao lau tala? E le mafai ona alu atu loa le tagata la e maualalo lona ranking e faatuatuaina, ma alu atu laulau atu lipoti ia oe. A la e i ai le tagata e next lona ranking ia oe, o oe o lau tama mamafa o la e ave i ai lau faatuatuaga. A omai la tagata ia e toalua e fai mai le lipoti ia oe, o ai e te filifilia? Of course e te filifilia le tagata la e ave i ai lau faatuatuaga. O le ituaiga ata lena Samoa lea tatou te vaai ai i mea ia. O le ituaiga ata lena. A la e fai mai le Komesina e latou te le i faaaogaina se Samuelu e fai ma informer. O le tala lena, la e tetee ai le Matagaluega i isi a latou moliaga fai mai e pepelo le tala a Samuelu e latou te le i faaaogaina. A lea e sau lio o ia o le Sakini Sinia suesue. A. A lea e sau le, ia le faamatalaga a Lio, e na te molimauina, e na te ioeina. Sa i ai foi cases ua manuia ona o le faitala, tulou, ia po o le, a, o le fesoasoani a Samuelu. O fea la o tala ia? Lea la a fai atu lau tala. Aua a test nei la tala ia e lua, ae a ave nei o i le, tulou le afioga i le Minisita e fai ai lana filifiliga i tala ia e lua. Of course, the minister is going to choose the commissioner's word. Am I right? Yes. Of course, the minister will pick pe easily believe pe take le tala a le Komesina. Aua a alu atu nei Samuelu alu atu faapea atu, ia o au sa faa-informer. Tulou. Ou te iloa e le i iloa e Harry lena mea, e le i iloa e Faualo leaga o Faualo ia, e le fou atu sa faamasino sa a, ou te iloa, I have no idea pe na silafia, o lea e fou atu i le Matagaluega o Leoleo e Minisita ai. A alu atu nei la Samuelu alu atu fai sana tala faapea, feau mai loa e le Minisita le Komesina ma se isi sinia, ae o le ranking e i lalo mai o le Komesina. A fesili atu la ia le Minisita, ia, alofa mai Samuelu faataitaiga, o la e molimau uma le aualii ia e toalua, o au lea sa faaaoga e le aualii ia e le tou Matagaluega. A le fou le boss lea e alu atu, o lea ou te tau avatua se ata faataitai e tuu i lou mafaufau Samoa i le mea lea e nenefu ai nei le mea. A fesili atu la au lea e fou atu faatoa alu atu Minisita, ia, se i fai mai se tala. E moi le tala a le tama lea. A fai atu la le tama lea e lona lua mai pe lona tolu mai lona faamoemoeina, ia lau Afioga i le Minisita e sao. E saolele lava. Matou te faaaoga soo lava Samuelu i tulaga o matou raid po o matou osofaiga ia e fai ona o lana molimau mai o o la e faatau ai le maluaga, o o la e faatau ai le paukata mea, o o la e faatau ai lotion ma fasimoli. Ia e tele lava la ina matou o osofai e manuia e maua. Faasaga ma le Minisita i i le Komesina. Oi, ia sao le Komesina. O lea e avatu le faataitaiga. Ia, saunoa alii lau Afioga i le Komesina. E moi lea tala. A oso atu la le fesili o le Komesina, ae faapea mai le Komesina, lau Afioga i le Minisita e le faamaonia. Ou te le iloa i le Sakini Sinia le la, po o le Inspector la, po o le Suesue le la, ou te le iloa po o fea e sau ai ma la mea. Leai se mea faapea o faamaonia. O au nei e taiulu. Matua e play mai foi lava le part, e play mai foi lava cards a le tagata ia. E leai se mea faapena. Now, a dismiss atu la le aualii ia, a taape atu, Samoa, who do you think e much more le believe o le, o le decision maker? O ai e ke saunoa mai, tago e omiomi mai luga o le tatou. Who do you think the police minister will easily believe? O le tala a le tagata lea e lona lua, lona tolu mai, lona fa, lona tulaga, pe talitonuina gofie le top cop le o lo o avea ma Komesina. Ia lena, na tonu lava ua ou fai atu ai. Tou te iloa outou, leaga o le faasoa lea ua avatua, o le mea lea Ua te i a ua kolokolo mai lota mafaufau. O le musumusuga lea agaga. Ou te lalona o i tonu lava. O i tonu lava lea na tau lilifa ai le mea lea lea e saunoa mai ai Lio. Ina ua maea le latou, a, ina ua maea le latou feiloaiga foi lea sa fai i lana suesuega lea. Faatonu e le Minisita ia le Komesina ia ma ia e make sure e look after le faila ma suesue loa ia oo i lona taunuuga. O i o le Ofisa o Leoleo, tuu ai ma talanoa toe alu ese mai Lio. O le tamai va la lea, tusa o le tamai va lea, lea na tupu tonu ai lava le ituaiga faamasinoga lea na ou avatua nei le faaataata. Yes, o le tamai va lea. Ke lalona na ona uma ua u mai le tua o Lio. It's either na vili mai le Minisita ia i Komesina pe na pick up e le Komesina le telefoni. Lea ua avatua nai scenarios. Na ona piki lava faapea, Minister, ia, ua ou musu lava e faalavelave atu leaga o la ua tatou i luma o ua tatou i luga o le gaga, o la ua tatou i o ma le Minisita o Faatoaga ma, ia o ka musu lava lea na ou sema lava sou taimi. Ia faapea mai ia si Minisita, ia, ia saunoa o le a, o le se mea ua tupu, e i se mea ua, ia, e silafia foi lava lea ua ou toe sau faitau atu i lalo o le vaega lea, ia, sa tatau lava ona fesili mai Lio ia au, faailoa mai le suesuega, sa tatau ona ou avatua se faatagaga po o le a lava. Ia, pe lona lua, ia o mea uma lava nei na alu fai o mea ua uma ona oo mai ia matou ma tou, ioe, I'm just saying. O mea uma lava ia na alu toe fai, o mea uma lava ia lea sa i i, na sau foi le tama lea o Samuelu. Samuelu o le tama lea ua leva ona faasoesa i i. Ia, ae peitai o lea ua toe alu toe lalaga nei mea, ia ma lou silafia Honourable ma ma ma, ia, e maaleale mea ia. Who knows? Lord knows. Ia o le mea la lea, ia, you have the authority e call off ai le mea lea. Ah. You have the authority e call off ai le mea lea. Ia, aua le, aua le call off ina na faagūgū la ia ua laga e, ou te laloga e, e lagalaga pea, e lagalaga pea e Lio leaga ou te iloaga o Lio e faamaoni. Ia, ae pe manaia le fai loa o se ituaiga sikaili foi lele e lau vili ai ma fai o ia la ua molia. Leaga e tatau ona alu ese. E tatau ona alu ese. E le moomia ituaiga tagata faapea leaga e too honest. Maybe. Yes. Le iloa po o se ituaiga ata faapena. Ah. E le moomia tagata faapea leaga e fai si, leaga a toso nei le uaea o le mea lea ma toso nei, ke vaai e pe atu ai le moli a le aiga lale, e pe atu ai le moli a le aiga lale, e pe atu ai ma le moli a le aiga lele. E fai lava si tele o le uaea ola lea e tau tamo le alii lea. A tatou tagofi nei na e call off, ae let him stay i lona tulaga maualuga lea e i ai. E alu alu lava e mafai lava ona tago lio e fai le mea lea. See? But therefore, pei lava e manaia le faailoa i ai, ua molia na ia. Ia ona ave loa laia lea e faigofie o lea ia tatou le malosi e faamalolo ai. There you go. Tatou atu i le malologa a foi mai. Tatou o atu i le maliu lea e matautia lea ua upgrade i luga o le fasi o tagata. Tulou lava. Pe a maea le tatou faasalalauga faapisinisi lea. Journey together with Digicel. E fiafia le Pacific East e faailoa atu lana faapitoa mo le Aso Sa o Tinā ma le masina atoa o Me. E 40 faailoga tupe tai $200 ua saunia mo ana paaga. E 20 faailoga mo Samoa, 20 foi faailoga mo tatou i Niu Sila nei. E seiina faailoga e 10 i aso Faraile o vaiaso taitasi e afua atu i le aso Faraile 10 o Me. Manatua o lo o faaauau foi le faapitoa e na o le $5 le totogi pe a e faaaogaina le Pacific Easy Mobile App. O lo o avanoa foi le Direct Transfer e tiposi mai ai lau tupe i le tatou account ma faatino i luga o le telefoni le lafoina o au tupe faamomoli ae i ai aiaiga faapitoa. Aua ne i galo e silia ma le 70 a tatou laalaa ua faasopolia ai Niu Sila. O lo o avanoa foi a tatou ofisa i Otara, Otāhuhu ma Māngere. Mo nisi o faamatalaga valaau le telefoni o 800 000 166 pe asiasi i le api o foliga Pacific Easy po o luga o le upega tafailagi www.pacificeasy.com. Pacific Easy, o lau paaga mo tupe faamomoli i Samoa. Mo le faaaogaina o le talo. Nei le itula e 6 i le tautua a le Blue TV aemaise o le tatou polokalame o le Tautai Ae ma le Manuia Faiva o le tatou atunuu. I le tatou faasoa i lenei vaega foi o le afiafi, a o tatou i ai i nai a tatou tala otooto. O se tulaga la lena lea e taoto mai ai, o lea e Aso Faraile la i le vaiaso lenei, ta o le 2 i le aoauli, o lea e faatulaga mai ai e tatau ona faamauina ma faailoa ai le faaiuga tonu a le Afioga i le Komesina o Leoleo e faia tonu mo le Susuga ia Aliiofaataumalama. Ae o lea ua avatu ma manino le fautuaga a le Tribunal, o le latou fautuaga i le Komesina e tatau ona faamalolo tumau. Ioe. Ia, la tatou tulimatai. A ua manino mai foi le finagalo o le Susuga ia Lio ma lana keisi. Ia, o le a felelei la i luga i tulaga o le faamasinoga ma vaega faapea. Ia, tau lava le mea e uma ae ai, ua pologa ai le isi. Ioe. A, e pau lava lea o le mea e kupu, e uma aega, ua pologa ai ma isi. O le a le uiga o la tatala? Aua a kaulu, kaulu, kaulu nei mea ae tupu ae pei foi o si leoleo foi lea lea na faamalolo tausaga ua tuanai atu ea ua pasi. Lea sa faamalolo ae uma aega ave lana case i le faamasinoga ae sau e malo le leoleo. E le gata ina toe faafoi atu i ona tofiga ma lona tulaga, ae toe sue e le leoleo 300 ma ona tupu afe. Tupe a tagata na toe pei, na alu e totogi ai ia. O tatou vaai la tatou. Ia, i tulaga faapea, ae ui o lea, ia o le a taoto atu. Ua mafua na fai lau, ua fai lau faasoa lea i totonu o le Matagaluega. Leaga afai tatou te nofonofo lava ma faatalitali i lagi se vai o aopo e pei o le tala i lea itulagi, po o afea e fai ai se saunoaga aloaia a le tatou Tamaitai Palemia, ia po o afea foi e aumai ai se faatofalaiga a le Malo i le mataupu lea, tuu atu i le Matagaluega, a o lea ua tele lava ia faamaoniaga ma molimau o lo o aumaia i ni vaega e le talafeagai ai ia faiga o lo o faia i totonu o le Matagaluega. O le a la le isi auala? Ua tatou oge ea i auala e tatau ona fai? O le uiga lena lea na fai atu lau tala, o i tatou te moomia ai loa ni toa ma ni tagata faamaoni o la e i totonu o le Matagaluega. O le isi vaega lea e faafefefe ai nisi tagata e tautatala, faapea leaga e lusi ai latou galuega ma tutuli ai. Aua e pei e atagia mai o se tau faamatau lena ma se tau faafefe lena o lo o taoto i totonu, na ona e pisa lava, the end foi ma lau aka. Ioe. Na ona e pisa lava ma mea uma, ae o lo o malu lava le front line foi lele latou te, latou te matua a, o pousiga uma ma keke'e i mea ia o le a e sau e faailoa ma e tautala ai, ae uma ae lava, ia, ioe. Ai la tatou i ai. La avatu lau faataitaiga lea. Sa i ai se sui tauva, la u le taua le suafa. Sa i ai se sui tauva sa faamavae ma sona tofiga o se faauluuluga o se Matagaluega ona ua alu e tapena mo le faiga palota, le palota lea na tea atu nei. Tau avatua le tala lea, e faamalosiau ai le loto o oe lea e ke, e ke faafefefefe i ni folafolaga. Sa i ai se sui tauva, sa faapena, faamavae ma lona tofiga, o ia sa faauluulu i ai se tasi o vaega o se Matagaluega. Ua manatua a e sauni loa e te alu i le palota e te tatau ona e faamavae pe a faapea o oe o se tagata faigaluega a le Malo po o le a sou tofi o lo o i ai, e te faamavae. Ona sauni loa laia, o le tagata lea, sa tatau ona tamoe i le FAST. Sa tatau ona alu e tamoe. O ana tapenaga, sa sauni e alu e tamoe mai le FAST. Ia, o le tala moi lava lea ua ou faasoa atu ai. O le a ou le taua lona suafa ma le itumalo. Ae afai foi o faafofoga mai, ou te iloa na te e logo i tino matagi lelei, na te lagona lelei lava le tala lea o le a ou fai atua. O lana la polokalame, sa tatau ona alu e tamoe i le FAST, sa manao ai lona loto. Ae peitai, ae uma ona e alu foi lele e te alu e, i lea itu e, e ave i ai lou manao. O le taimi lena, manatua o la e Palemia Tuilaepa, o la e faatapena. Ae peitai la ua alu atu ma faailoa lona fanoga lea ua lago o ia o le tagata faigaluega a le Malo. Fai loa i ai le fautuaga lea na ave i ai e le na avea ma taitai. O le fautuaga na fai i ai, ia faalogo mai oe. Manatua le taimi na la o le faiga palota e 40 ma ona tupu nofoa o le HRPP. Ae na le toatolu tagata ia ua o ese, toafa i le afioga i le Sao Faapito. Pau lava ia o tagata lea ua o ese. Lea e tau taumafaia mai le FAST. A o lea la e 40 ma ona tupu guarantee nofoa lea e i ai le HRPP i le faigamalo ua tuanai atu. Alu atu loa, fai loa i ai le tala a le na avea ma taitai. Ia faalogo mai oe. E sili ai lo tuu o lau FAST na e te tau oso i ai, ae sau e alu e te tamoe i le HRPP. Aua a e tamoe, o le upu moni ma le upu tautino, e manumalo le HRPP, e toe foi mai le HRPP. Regardless, o le tala lea na fai i ai. A e oso nei, oso nei e te alu i le FAST, ae uma ae le faiga palota e le malo mai le FAST, ua e mautinoa le HRPP, ia ua e tuitui nifo loa, ou te le toe avea oe i lau galuega lena lea sa e vaaia ai le a ma le a ma le a. Ae a faapea e te sau e te alu i le HRPP, tusa lava pe te malo pe te le malo, a e malo viia le Alii, e maua sina au portfolio. Ae afai foi e te alu atu e te le malo, e mafai lava ona ou, ae tu mai le HRPP, ou te toe faafoia ai ia oe lau galuega. Ioe. O le folafolaga lena sa fai i ai. A alu alu e te i ua e le manuia, ae toe tu mai lava le sui lena e tu i le taimi lenei. Ae mautinoa le toe foi mai o le HRPP, ou te tago lava, toe ave oe e toe pulea ma faauluulu ia oe le vaega lea po o le Matagaluega lea. Foi mai loa, alu atu, ua matua le faia lava le mea sa i ai lona loto, sa talitonu ma manao i ai lona loto, a ua matua fefe lava ma popole, ua masalosalo, leaga a alu e le tu ae toe malo lava le HRPP, lona uiga, e mafai la ona ou toe alu ou te toe foi e fai au ma faauluuluga o le Matagaluega lea. Ae a fai nei fai nei lau oso i le FAST, ae ou oso atu faaletonu mai, a la e malo le HRPP, ia ua tuitui nifo loa e pei o le tala lena na fai mai ai le taitai i le taimi lena. Ua e silasila, sau loa sui loa, sui loa ma le folafolaga ma le tautinoga sa fai. Ia, ae sau loa, alu loa, alu loa run le HRPP. O i la lea lea na fai atu lau tala. O le mea o le mea o le tagata e matuā e i ai le loto foi lele o la e te iloa lelei le mea sao. Ae ua matuā faapiopioina auala, ua matuā faapiopioina auala ona ua fautuaina oe e fai se auala piopio. O le tala malie, uma aega, e le malo, ae toe faiaina ma le HRPP. Ioe, e uma aega, e le malo, e mamao lava le malo a le sa tulai ai i le taimi lena. Ah, ae le malo na ia, ae toe faiaina ma le HRPP. O le a le mea ua tupu? Motu le falaoa. Ia toe faasao atu, motu le, le aano o le falaoa, motu atu ai ma le pau o le falaoa. Motu le aano o le falaoa, motu atu ai ma le pau o le falaoa. Ua tatou vaai la tatou. Ua tatou vaai la tatou i ai. A, tatou vaai tatou mo le mea. Mea lea lea alai na fai atu lau faalototele lea. Afai o e faigaluega i le Matagaluega ae ke silafia le mea sao e tatau ona fai, step up. Ke iloa oe le tala a le Tusi Paia, a au oe ma le Atua, o ai ni lima eleelea e faasagatau mai? O ai ni fai mea piʻopiʻo e faasagatau mai? Ha, pe afai e ke au ma le Atua. Ae afai e ke faalotolotolua, afai e ke le mautonu e ke luma tua, luma tua, luma tua, e na o luma lava ma tua mea e ke mau, e maua foi. Ia. E ua ou tago faasoa atu lena. Ua ou faasoa atu ai ia oe. Leaga o le mea lena na tupu. Leaga sao lelei le filifiliga sa fai muamua. A o le a le mea ua tupu? Ua pei lava o le soo foi lea o Iesu o Peteru. Ia, pei lava o le soo o Iesu o Peteru. Feoai ma vaai i vavega ma vaai i mea uma lava, ae le mafai lava le masalosalo ma le fefe. Le ala lena na ala ai ona vaai atu lava ua papa mai faititili, lukaluka mai le matagi, palasi ma le faatuatua, magoto loa i lalo ina ua fai atu Iesu e savali mai, ah, savali mai luga o le sami. Ah, faapena. O le mea foi la lea lea e avatu ai lau tuualalo i lenei polokalame ia oe, oe lea e te mafuta mai a o lea e te faigaluega i le Matagaluega, po o fea foi se Matagaluega. A na e te taumafai e elieli se pu mo se isi, afai o na e te faia le amioga piopio ma e i ai ni taupulepulega le tonu ma le sao ma le amiotonu, ou te ofo i lou le fefe. Ou te ofo ka ita. Mea foi lea lea e fai atu ai lau lui ia oe lea lea na lea na alu atu muamua ai Samuelu avatu lana telefoni ma faaali ia oe le laisene o le taavale lea sa vaai ai na soaga le tama lea. Lea ua e sola e faigaluega i le pamu penisini i Tutuila po o e faigaluega ai lava po ua e faamavae ma e nofonofo ai i ina, ioe, te i au atiae lou aiga ma faamavae mai ma Upolu ae e alu e nofonofo i ina. Afai o e faafofoga mai, Ou te ofo i lou le saoloto. Ia, e te fiu lava e te tau galue faafoliga, e le mafai ona e maua le filemu i lou loto, seiloga e te sau e tau, e tautala ma tau sao le faamaoni o mea ia. Ripotia mai i Vaivase-uta ia se tinā e 57 tausaga ua ia faaoo le maliu pe le oti i se tinā po o se olomatua e 78 tausaga i se tulaga matuā ogaoga ona faatinoina e aofia ai ni auupega foi e malō pei o samala ma tulaga faapena. Matautia tele lea ituaiga ua tou vaai i mea ua tutupu i le tatou atunuu. A, le ua ae a sue keneti i lalo ifo o le 18 tausaga, na le le ua ae a le iloloa tamaiti. Le ua ae a maliu mai tulou faaaoga fana e lealea le laau malosi. O a uma tulaga faapena, a lea ua oo i lea matuā matautia lava o lea tala e tupu i le Aso Toonai. O le tinā lea, e le o natia lona suafa. O le tamaitai e suafa ia Papali'i Sia Figel. Ah, I think that's how you pronounce. Is it Figel or Figel? Ia lona suafa. o se tamaitai e lauiloa i tulaga o tusitusiga. O ia o se tagata o se writer foi lele ma le poetry e mafai ona ia faamatalaina pe tusitusiina ia ni tala o solo ma tulaga faapena. Ua lauiloa lea tamalii i ni ana tusi, ia, sa matua aloaia foi e le gata o Niu Sila ma le Amerika ma le lalolagi, tulaga o ana tusitusiga i le Pasefika ma Samoa. O lea la sa i Samoa ou te manatua lava, sa malaga atu foi i Samoa ma launch ai ma faalauiloa ai ia lana vaega foi lea e tau o le Galu Moana Theatre. Agusa alii si makou igoa alii Galilea ea. Ua laga o le igoa lea o le igoa lea a matou ua faalaiseneina e si a matou company o le Galu Moana. Ia a o le mea lea ua i ai, ia ua fai o le, o le blue wave ae o isi. A lea foi ua galu moaga atu ma lea, a, sau mai Amerika le tina lea, fai lana pisinisi lea. I remember, I think 2 years ago or 3 years ago, sa ou ripotia atu ai foi le tulaga lea. Ma ia faaigoaina o le galu moana. Ia lea la a o faatali ai ia le tulaga o na tapenaga ma na vaega uma. A o lea la ua ripotia mai, matua faamoamoa e le tiga lea, se tina e 78 tausaga, tulou. A ou faitau i le article lea ma ou vaavaai atu i le gaoioiga ona uma lea ona faaoo le oti i le tiga, ona alu lea alu eva i se matafaga ma fai se la breakfast i le taeao o le Aso Sa ma se isi aga felegi ma ia faamatalaina ai le mea ua tupu. Sole, o le matua ese lava o le ituaiga mafaufau. Tulou. O le matua ou te lagona pe mai, pe mai le mafaufau o se tiga. Tulou. Leaga na ona uma aga ia faia o le soligatulafono, alu evaeva ma eva ma le isi aga uo i le Aso Sa, ae manatua o lea e faataunuu i le Aso Toonai le mea lea. Tulou lava le faafofoga a Samoa, faataatiatia ai lava lea ma faataotooto ai lava lea o sia tiga matua talofa e. I lona fale i le taimi atoa lea, a lea ua alu fai ana evaga ma le le o iloa e le toatele le vaega lea ua faataunuu e le ma e le e le e lea e lea e le tinā lea ia Papalii Sia Fekeo. A na le faia la le la inugati i le taeao na sosoo ai ma se tasi o ana uo, ma ia tago loa faamatala ai lana gaoioiga sa fai ma le mea la e tulou la e taatiatia ai le tino o si tinā matua lea e 78 tausaga. Te'i ai loa ma lana uo lea, ma faia loa e lana uo le mea sao, ta o la se i lipoti le mea lea i lou Matagaluega o Leoleo. Ia omai loa lipoti i le Matagaluega o Leoleo, keke'i foi ma leoleo lakou ia. Ia ma o atu loa ma leoleo ma faataalise atu ma siaki atu le maota i nai, a, i le mea lea na tupu ai i uta i Vaivase uta. Ia e sao lava. O la e taatiatia mai ai lava le tino vaatu au ke ofo solo. Overnight from Saturday agai i le Aso Sa. Kako vaai kako. Ia la la ua matua a ua ia ao leoleo. Ia o lea na faapea sa i ai moliaga muamua na fai o le vaega foi lele pei o le manslaughter po o se mea paivalea. Ae ona o le maea ai o suesuega a leoleo ma tulaga i le toe iloilo ai e tusa o faamatalaga lea na aumai e le tiga lea. O lea la ua upgrade ai po ua toe siitia ai luga ia le faiga o moliaga, ua le avea o se mea paivalea, a ua fai loa ma fasi o tagata faamoemoeina. Po o le tulaga foi lele o le faataunuu o le, ou te ofo. Ia. Nai luga o news mai Samoa pe a e fia, a lea ua ou tago e otooto atu. Ioe. Oka oka e. Oka oka e se faaletonuga a. Talofa e. Ia. O le tele lava o nei mea faapenei, e uma ae nei, lea ou te talanoa atu au i nei ua leva ona ou talanoa, ua leva ona ou faigaluega i le Matagaluega o Falepuipui i Niu Sila. Corrections. O le tele ia o le aualii ia lea latou te faia gaoioiga faapenei, e taloka atu i totonu i le taimi lena o tai i le Mount Eden. E uma aega e request e latou loia ia mea foi ia e tau o psychiatrist. E o atu e siaki fomai o le mafaufau. E o atu se i siaki mafaufau. Ua na ona uma aga fai o le faa, a, Tulou lava lau tala, na ona uma ona o fasioki pe faaoo le oti i tagata valeina ni tagata mea faapena, omai loa faatagafa mai loa e faaletonu mafaufau. O le tele faapena. Ia ona o loa lea ave siaki lea falemai, siaki lea falemai, sau le psychiatrist, psychologist, o a uma nei mea. Ah, siaki, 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 siaki a uma aega fai mai, ia, faamolemole lau Afioga i le Faamasino, ia, e a pe a ave se ituaiga faasalaga foi lele e le loka i o i le falepuipui sao, a o lea o le a ave e loka i o i le falevale. Tulou, pe ave i le fale o tagata e mamai mafaufau. A lea la avatu ai lava e le mai se mafaufau. E le mai se mafaufau, e le mai moi. O si aga mea na fai ua laga la e matua ova lava. O lea ou te talanoa atu nei, matua ova le agafaia. Ioe, matua mamafa le agafaia le ova la e le moe fia sefulu aso ua le moe. Matua paranoia ma malagona ma tulaga uma faapena. Lea la e oso ai. Fai atu ta te fai atu faapena. O le tele na ua laga a fua faale-mafaufau, 78 tausaga. Now, se i toe fai atu lava lau tala lea. A e ita i se 78 tausaga i le taimi nei, po o se 80, po o se 70 foi, e oo lou mafaufau lou taumafai e faaoo le oti. Ah. E oo i lou, e oo i lou mafaufau, is this the best you can do to lou lava, is to murder somebody? O lou te talanoa atu o tausaga, 78. Afai foi o oe o se tagata e te iloa matua e malosi, o le a sou matautia tele e te faia ai se mea faapea i se tagata e 78 tausaga? Toeitiiti lava double your age. Ah, sa le ganu a le supokato foi lele le galu tua le pasi a Fagaloa foi. Na vaai atu lava la e oso mai luga ua tumu lava le pasi. A la e vaai atu lava, la e saofai lelei lava le palagi o le tama. La ua tasii uma tutu luga nai loo matutua ma toeaiina la ua tasii uma. A la e vaai atu, saofai lelei lava le palagi. Lea la ua amata ona feita le pasese i le supokato lea e pisi solo mai. Sii ae lea, sii ae lea faamolemole o le tiga le, se i tau faamolemole se i sii atu lava. A lea e saofai lelei le palagi i talavou, leai ma se isi o sii ai. Fai atu loa ma ka i totonu o le pasi, sole, supokato. Sole, la e fai mai a matou matutua, matutua, ae te le fai ifo i le palagi lea le saofai lelei lava e sii sana tagata. A lea e sela le pa, a lea e sela le supokato le ua afu ka malo le faasinosiga o pasese. Fai mai le tamaloa, fea, fea, fea. Mai ae le palagi lea le saofai mai, leai ma sou fai i ai. Aga faasaga atu lava le tamaloa la e saofai faapenei le palagi o le tama. Kepa le toeaina mai. Ei, boy, can you double your boy? Ioe, aga faasaga o le tamalo, a la e kumu a le pasi. Aga faasaga atu a le toeaina, faapea, faapea le au vaega ia ou te le iloa ganu. Aga faasaga atu a le tamalo, falo atu le ulu. La e saofai, manatua e le o e le o malamalama le palagi aua leaga e le kasiia nisi i fafo i pasi a matou. E te alu atu lava oe ia, a ua leai foi sou nofoa e te tu ai i mea ia e te, a. Lea la e fai lava e le palagi e le o malamalama. A lea e alu atu le supokato, tina, faamolemole lava se i meimei atu, sii oe le isi alii lele, faamolemole si toeaina lea e mafai lava ona sii atu si aoga lea ma. A lea e saofai lava le palagi e leai ma se isi o fai. Fai atu loa ma le aualii na lea ua matua fufusi. Tali, supokato, e vai mai alii toeaiina ma loo matutua lea ua tasii, ae pe fai ifo i le palagi lele. Mai fea? Kepa mai ma le toeaina la e faapenei le saofai a le palagi ma. Hey, boy, can you double your boy? O le o le ituaiga mea nga, o le ituaiga case nga e ono oo ia kākou. O le ituaiga mea nga e ono oo ia kākou. O le double your boy. Yeah. O le ituaiga mea nga lea ua e ono oo i ai cases nei ma mea ia. O ituaiga mafaufauga nga e oo pe a le lelei na suesue mea ia. Ia, e sao ai loa, na o le double your boy lava le mea. Ae ke iloa oe, na malamalama lelei le palagi. Ioe, na malamalama. A ua makuaʻi, e uma aʻe le ganu a sopo kākou, ua makuaʻi afu lele a. Mai e boy, can you double your boy? Ia, mai loa ma le palagi. Yeah, yeah, sure, sure, sure. Ah, ka fio la. Ia, o nisi nā vaega la e tutupu mai totonu o si o tatou atunuu i Samoa. Ua afa le itula e 6 i lenei vaega o le afiafi. Se i tatou atu le aso soifua ma le aso fanau lea. Kiki a misi a. O le 21 o le tamaitai a Magnolia. Happy 21st birthday Miss Magnolia Mara. Ia, lena o alofaga ma faamanuiaga, ia, faamanuia le Atua i lou aso soifua. Ia, ae faamamafa ia, ae double your boy ia. Faamanuiaga mai ia Big Mama and Vaitoefaga. Ioe, mai lou auntie Big Mama and Vaitoefaga. Ko sa la a faapalagi, ko so alofaaga ia e makua double boy aku ia. Ia alofaaga lena mo oe. Aua tatou te popole fua ia i latou le gutu a mai luga o le polokalame. Aua kau ke worry. E ou fai atu, toa le tai. E ua kake vaai atu ai ai ia kuaiga fale kalagoa ma ge ia atonu a o mea ia la e lau te tausasami ai ma fafaga ai. E ilo foi tatou. Ah. O tama tagata e fafaga i upu ma tala, o tama tulou a manu o fuga o laau. Ae faapea o gagana ia, le ala lena aua tou te alailoa, ua alu tou toe komeni fua i ai. Faapasi i luga, aua tou te popole. Le a ta te vaai atu ai o latou maemae ma tulaga faapena, e ua ne i seetia ai fua tatou. Lamalama faaiu le tatou polokalame. Ou mauaga se kilipi na aumai e send mai e se isi ia te au. Faapea ai se faamatalaga a nisi faasalalau. Ua faalogo ai ua au le latou faasoa e naunau e kapugia le makou fale faasalalau. Ia, e send mai la i le tagata le kilipi ma faapea mai, sole, ua matua faufau lava, ae e faufau mai, e faufau le au faasalalau. A o le au faasalalau e le nonofo foi i Samoa. Ioe. E faasala, o le tagata foi lea e lavea mai i tapenaga o faufauga ia e shut down matou. O se tagata la foi na, he was a victim o mea faapea, sa latou foi tuuaiga i mea ia ma tulaga faapena. Ae ua ou manatu, e afe mai ai se i fai sina au tamai faasoa e uiga i le vaega lea. Ua matua gaugau lava e shut down le Blue TV. Ua gaugau foi e matua shut down le Soa le Pule. Io, matuai gaugau lava e matua kipi moku. Ka fiola e. Talofa e. Ah, talofa e. Ae kalosia la, ae ua lava le faasoa a le toeaina lea, lea sa latou foi aafia mai Samoa, lea a fai ana live na o le taitoalua pe na o ia ma si ona toalua e matamata ai. E talosia, ae ua lava lana faamaninoga lea sa fai, e uiga i lana case, e aoaiga ai le isi ana tama lea masani lea e osooso ae foi ua le iloga se mea e osooso, ah. Lana tama na ua o le tagata na matuai ou fiafia ma ou alofa tele i ai. Ae ua fai au, ioe, ua fai au ma ana teu fugalaau e manavaina i lea taimi ma lea taimi. O au lava o se ea fou iā ia. Ae foi mai la lau tala i i, leaga na ou faalogologo atu, sole, matuai taupulepule lava e fai se mea. E matua, e aapa mai ai Samoa, e aapa mai ai Samoa i nei, e taofi ia polokalame i nei. Faafetai la, o lana faamanino lava ma toe tali i ai si toeaina lea na la faasoa, ma compare i ai le mea lea sa fai ia ia, fai mai, e avatu lona case fai mai le tala a le faamasino, o mea uma ia na tautala ai le gutu o si toeaina lea, e leai ma ni mea na faia i eleele ma laufanua o Samoa. Na fai uma i eleele o Ausetalia. E ao e, e, e i lalo foi la o aiaiga ma faale-faasalalau i Ausetalia, faapena foi i Niu Sila, ese mai foi i Samoa. Ae o le mea lea na fai atu lau tala e te fia ata ai, sole ua le iloga se mea e fiki solo ai tagata nei. Ua le iloga se mea e fiki solo ai nei tagata. A lea ua o e faaosooso, tusa o le mea lea e i ai, ua pei o leoleo a le latou aiga. Tulou lava, ua pei o leoleo a le latou aiga, Ua o e faaosooso mai leoleo fai mai ma le faamasinoga. E omai e aapa mai o lakou. Ei, kulou a, alu e koe aoga e ke malamalama uma. Se le mea lea e ala ai ona ou fai atu e aua le oso mo le faatau taavale, aua le oso i luga o le fola a le au faasalalau. Ia, ia e te tago e, te, e tou te fai mai la, fai mai o au e le, e le malamalama. A lea ua ou fai atu, sole. Ua koekoe a o road code o tagata maliliu ke le i sikakina. Ioe, koekoe a o, ua uma uma, o, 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 o a uma a code of ethics, code of death. O a uma a ngā mea, ua uma uma a. Ma e alu e ke sikaki lelei ia e malamalama i lau oe jurisdiction. Malamalama i le ngā upu. Ioe, e leai se aiā mai o Tulafono a Samoa, tulou lava le atunuu e pele, e leai se latou feau ma se, la, se aiā mai i mea e fai i totonu o Niu Sila. E faapena foi na le aiā atu mea e fai ai i totonu o Niu Sila, e leai se latou feau ma se aiā atu i Samoa. Talofa e. Talofa e, ua avea lo outou naunau ma le loto ua leaga. Fai atu ua avea outou loto ua matuā leaga lava ma musaesae, ua sau ai ma puaina mai ai fafo mea o lo outou nonofo ma outou. Talofa e. E, o le a le mea, o le a le mea la outou naunau ai fua e? Ae e mafai ona outou faia? O le fesili, e mafai ona outou faia? A tou mananao e i ai ni leitio ma ni vaega e faa, e tou o e shut down, o e shut down le ulugalii gutu a, gutu le mafaufau, gutu, tulou, o i ina e o e faasagasaga i ai i ina. A o i foi e kau mai ai, ia o le matua vaivai tele o lua mafaufau. Ioe, o le matua lua vaivai tele. Ioe. Faapea ka ika foi e, faapea ka ika ai e akamai lea toeaina o mai fea, oi le igoa, mai fea a. Faapea ka ika e akamai. Tulou. Faapea ka ika ai e akamai, a lea ua sau ana faasa, sau ana faasalalauga ma faatalanoa mai. So le leai alii e pei e sili atu le vaivai nai lo le vaivai o, o le, o le tamaloa foi le ma lona toalua le i o i Sini. O ka o ka isi. A o se isi foi a o se isi se i fautua ae lena le tama. A, lena le limulimu e taavale le maa le taavale vale solo. Se i fa, a o se isi foi se i fautua ane i ai. Fautua ai le alofa. Fai i ai sole. Tuu ia. Se taatia ia. Ia. A lea foi ua, ua oso mai i, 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 i taumafaiga a sia foi toeaiina lea, a, sia toeaiina o ai, o ai, o mai fea ea po o sau mai fea ea po o le saunoa lona igoa. Ia, o le toeaina lea, ia ta te tau le fai atu, o, o ka le tala na le laumanuia mai luga, mea o tupe gagā i lea lotu, gaoi i lea lotu, a. Ia, I don't know, o mea na e aumai e tagata. Ia, a lea la ta te fai atu, o le a le mea la a gaugau mai ai ka fiola e? Talofa e. Ia uma aega o tagata foi ia lea behind i le taumafai e faaosofia ia, a. Ia ua alaga pei lava ona ka faalogo atu. Tulou. Pei lava ona ka faalogo atu. E pei lava na o o le Matagaluega ea po o le Pulega, o le a le tauga, Pulega po o le Matagaluega, po o Apia Sasae ea na na, a, na o nai tagata na na i ai faifeau na na, tulou. Na na pei e lagolagoina le, a o le fia sefulu o Pulega uma po o Matagaluega uma a le EFKS i le fono lea na fai ma faifeau, latou te ioeina le faatumauina o le soalepule. O ka o ka e ka fiola e soli. Fiola e. Ia, e sao ai le fafine kuva, le fafine toelau. E na o lou hatahata. Ua o le fafine a tago e tau le ataata o le hatahata mai. Ia talofa e. E na o lou hatahata atu lava ia te outou. Ioe, e na o lou hatahata atu lava ia te outou. Se pule outou po o le a le igoa tou te faaigoaina ai au. Pule lava outou, o Pio, o Pioga, o Saoga, o, o Piopioga, Beyond, pule lava outou. It doesn't matter to the rock. It doesn't matter. Ioe, pule lava outou ia ma nā mea. Ia aua e kou te le saoloto ai ia o au ia, I'm fine. I am fine. A outou, are you fine? Are you okay? O le vaega la lena e ala ai ona ou fai atu. Ah, ou te alofa atu ai, ou te magumagu i o outou agaga ma outou loto. Vaai ia te au, O lea ou te talanoa atu i le issue, aua o le issue lea ou te fai atu ai, o le issue la i Samoa. A lea tou te faasagasaga mai tou te taumafai tou te omai agai ia au, ma tou omai fua e tau lote le, e sao ai Etuale. Ah, leaga e lote fua le mafuaaga. E tau lote fua le, le Blue Wave ma le Blue TV. Se tago muamua le tagata ia e fai po o i ai nisi o, ah, o matamata atu ma po o i ai se, fai po o i ai se, se feau lelei e te avea. Now, let me say this. E, e mafua ona eventually ma fiafia tagata e matamata ma mulimulitai i ni polokalame. There's a lot of fact and informations la e avatu ai. O le tele ia o lesona ma ni news la e avatu ai. Ia, e se i fai atu aua ta te talanoa faapena, o ai la, o ai, o ai, o ai tagata na e afua ai ia, ia faamatalaga na e ala ai ona naunau mai. O le toatele o tagata ia e melimeli mai ma mea uma. Ia, ae a ta vaai atu i na mea, e kasi lava le tagata faasoesa na i ai, ae toeitiiti 100 ana komeni i le tagata lava na e toatasi. But o le uiga o le ala ai ona ou faasoa atu faatulaga faafaasalalau, se mataga lea mea o le loto leaga o le isi faasalalau i le isi faasalalau, ua leaga tele na mea kua kou loto leaga alii. Sole, kua e loto leaga alii. Tua leaga tele, aua te toe, aua te toe talanoa fua i afioga a le Atua ma na mea. Leaga e mafua ona ou talanoa atu, a ou faasoa atu i afioga a le Atua, leaga ou te le o faaleaga outou. No. Ae mafua ona afea atua i sina tala. Sole, leaga e leaga kou taupulepulega alii, o kou taupulepule alii e shut down alii ni. Now, my simple answer to you, my brothers, se ave atu lau tala lea. Ia outou le auso. When Jesus says yes, nobody can say no. And that's my answer to you. That's my simple answer to you. Oe mai fea, o kou whoever, ah, outou nā lea e tou te e fai au ma, ma polo feu i outou, ah, i outou fofoga, ia e fai au ma agiagi feu i outou mata. Ia ua fai foi au ma matuā, ah, vaofefe i outou loto. O lea ua ou talanoa mama atu. Ou te le iloa outou, ou te le ita iā outou. But o lau tali fiafia ma lau tali filemu, afai o se mea ua faataga e le Atua ma faatupu e le Atua, e le mafai ona sao mai ai ia taupulepulega a le tagata e le lelei le loto. Right? Yes. Manatua le rice ma le lauiloa o le TV a le EFKS lea ua i ai. Matuai lauiloa ona o le polokalame a le Soalepule. Ia, faafetai ia Tapuala. Faafetai i lea faasalalau. Faafetai lana faatofalaiga. Leaga afai tou te faapea mai outou na, a, fai mai o fea na i ai nei tagata, o fea na i ai nei tagata, o fea na i ai nei tagata. A, e le i fesili faapena ia, e le i fesili faapena Saulo ina ua tofia e le Atua Tavita. E tau moo mai. O le mea lea na ou fai atu, ou te tali atu lava iā outou i afioga a le Atua. E le i leaga le loko, e le i leaga le loko a, o Pai po o, a vaai au ngā perofeta. Ngai loa e Saulo ua uma lona taimi, ua leai se agaga paia ma ia, ua uma, ua uma, tulai Tavita. Uma foi Tavita ia ua uma lona taimi, tulai mai ia ai, Solomoga. Faasolosolo ai lava faapena. Faapena foi le au ngā perofeta. E leai lava se mea e faavavau, faavavau lava amene. A o le pese lea lea e tele ina tou fiafia tou te pepese ai. Fai mai, o fea na i ai nei tagata? O fea na i ai nei tagata? O fea na i ai? Why? Leaga o na e refuse e talia le toilalo. O le tali lena. O fea sa i ai nei tagata? O tagata nei na faatupu e le Atua ma filifilia e omai e faatoilalo le mea na e te kūkū ai. O le tali lena. Whether you like it or not, the truth hurts. Ah. O le, o le mea moni lava ia e kiga. A o le fesili lena, o fea sa i ai nei tagata? O fea sa i ai nei faasalalau? O fea na i ai? O fea na i ai? Ia lena. Se o le fuata ma lona lou. taualuga lea i le vaega mulimuli lava o le o le video lea na send mai e le tagata i tua. O lo o faapea mai ai, sole, a vaai faiga a le tamaitiiti lea, ua oo lava, ua oo lava i le, i le Malo ua fai i ai, ua oo lava i le Palemia, ua oo lava i le Palemia. Yes. And let me say this loud and clear. O lou faiva ma o au o le tagatanuu o Samoa, o au o le faasalalau, e te le faailogaina se tagata po o ai se tupu, o ai se alii sili, o ai lava. Leai. O i ina tonu lava lea tou te gugu ai, o i ina tonu lava lea tou te tanutanu mea lilo ai. Yes, leaga foi ua outou masani lava i le mea sa sau ai atu i Laepa. A fai atu lava e gogoa lou mouth e gogoa lava. A fai atu lava e sa ona e tautala, e sa ona e tautala i ai. A fai atu lava Tuilaepa, shut up, shut up pa, sao ai lau tama o Elvis Moli. Yes, o lea la tou te omai ma le ituaiga mentality lena. A, e pei a, e pei faasasa kuki, kuki me ia e sa, pei se mea foi lele e sa. No, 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 not this, not this faasalalau. Leai. E leai lava, so ia kou te kau faaleaga, so ia kou te kau fai e faaliliu lau faasoa manino, la e manino ma malamalama i ai le Afioga i le Palemia. Manino ma malamalama i ai le Afioga i le Palemia. Leai lava se isi o faaleaga le kamaliiaga. A fai atu alii o lea e lagolago le Afioga i le Tamaitai Palemia, so ia kou te toe faasusususu valea ma kou toe tagofi e taumimilo upu. Ia, lea ua ou, lea ua ou kilia atua. Ah. A o le alofa moni e na te aveesea le fefe. True love can take away fear. O le alofa moni la lena. O le alofa moni lena. Ah. A o le mea lea sa tou faia, e le se alofa moni se mea sa tou faia muamua a o Palemia se toeaina o Tuilaepa. Ah, leaga foi o i ina na, na faamaaa ai le toeaina mo na le iloa ai le lelei mai le leaga. Sa faigata na iloa e le toeaina le lelei mai le leaga, leaga e tou te le i o atu e taia, o outou o le media, o tatou e feafioai ia, o tatou e, e put ina le vaega lea i le test. That's our job. A e le malamalama la, e sili le tuu. E sili le tuu pe a e le malamalama ai. O le galuega a le media, e te alu atu e, ioe, e te alu atu e taia, ioe, test them. Po o e, accountability ma mea faapena, transparent o mea uma. O le galuega lena a le media, o tatou e o e fesili. Tapuai ma maitau le atunuu, a o tatou e faia le galuega lena. Ae le o le alu atu loa e faasususu i o te i a lea ua sipi ma salapu ma, ma quiet. Ae sau, sau faaleaga mai fua le isi. No. Kou silasila i le polokalame anapo. Ma nai ou uso ia, ia Roger ma, ma Kopi. Na na ou iloa lava ua palasi le vaalele ma tulaga uma. O ou loaga lelei tulaga i masalomiaga sa i ai le vaa foi lea na tele ai tala, a, le boat lea na sau mai, le vaa foi lele o le, o le, o le pleasure boat or whatever lea na sau mai Tutuila. Na ou loaga lelei o le ituaiga gugulu na o le a gugulu ai le atunuu i le palasi o si vaalele lea. Koneti sao lava, leaga o la ou te iloa, e i ai le part a le Minisita ia Olo, a, e play i i le vaega lea, leaga o le aviation o la e ia Olo. Felauaiga i le sami o la e ia Olo. Koneti loa ma tatou i le source. Koneti sao lava i o le source. A, mea na e tau o le tagata la e iloa lona valaauina. Aua la tou te fai maia lena tala ma na talanoa fai mai, vaai le le anoano e oo lava i le Palemia ua fai i ai. Oh. E a, se Palemia a lou aiga? Leaga foi o lau mea na e te alu, na e te alu taai faafala ma e taumafai e faapele ma bribe le Palemia, a, faasee i au oloa ma na taavale ma na mea. Yes. Lea la e ala ai ona mavava mai ma sau i lou fofoga, e sau lava au mea na e te alu fai. Ia, aua foi leaga o le sa'i na, o le sa'i faaaiga. O le sa'i faaaiga le mea na, ae le se, e le se Palemia a se tou aiga, tulou lava le Afioga i le Sao Faapito. Yes, o le Sao Faapito o le tou aiga. Ia pe a e aiga ai, aua o lea ta te vaai atu e leai o oe o le tama na ka fiafia mai i le, ia, tulou. Aua o tala lava na lea e aumai o oe o le tama a le King Pupu. A ou tago e tatala atu mea ia ia oe i le gagana faa-Samoa ma le aganuu, ailoga e te toe fia sau i luga o le, a? Ia, ailoga e ke toe fia sau i luga e ke toe fia... A ou tago nei e vage loloko atu le ogaoga o le mea o le tagata e sue e leai se tama. Ia, ailoga e ke toe fia sau e ke ogoogo mai luga o ia mea. Ae toe foi mai pea i leaga e leai sou agaga faapena. Lea na ou fai atu, I've got nothing against you. All of yous. O le mea lena lea ou te le iloa ai po o le a le mea e ala ai ona outou sausau fua ia te au. E leai sau mea o lakulatu fua ia outou. Ae se i ou tali atu ai i le tulaga lena mo lo outou silafia, leai e le faasa lou talanoa agai i le Palemia. E le faasa. Afai sa faasasa mai e Tuilaepa ma shut down mai le fia sefulu tausaga, 20 ma ona tupu tausaga o tu le tofi faa-Palemia ma shut down ma taofiofi le media ma control le ua o le media. No. No way. Not this media. Because we know, I know who we are. We know you who we are. E lena. Koe alu koe faitau, koe alu koe sikaki, e ke nofo i Australia, e ke le ma, e ke ke nofo i Australia, ko ke le malamalama i tiute o media Australia. A oo lava ina kui, na matua pigi lava e le media, pigi lava e le media, o le media na mafua ai na sui le Palemia Australia. Yes. O le media. Leaga foi e faasalala, faasalalau, faasalalau e le media, folafolaga a le tou tama foi lele, le isi tou Palemia foi lea, lea Australia lea na, a. Fai atu lava e aua le lokea Saina, aua le lokea Saina. Ioe, ae osooso lava fai ana faasalalauga le totogia e faamoemoe ia Amerika ma, ma, ma. A o ai na oo ai faasalalauga na, o ai na oo ai? O le media. O le media. Leaga e le vili sao mai ia Xi Jinping, a, Xi Jinping, ea po o ai e le vili sao mai Xi Jinping, vili mai le Palemia. E vaai mai le media la e Australia, le TV9, TV7, mea uma, la e, la e fai atu ai ia le fiakama o le Palemia muamua na Australia. O le a le mea na tupu? Faaelo uma lava e Saina vaeatu le faafofoga a le atunuu. Ia ula ma mea uma lava ia na avatu, pa palasi i lalo le tamaoaiga. Leaga foi that's the one of their main export e alu i Saina. Seafood uma lava ua mafu ma eloeloa vaeatu lava le faafofoga a Samoa i luga o le uafu a Saina. Faasaga mai loa ma tama ia e maumea lea e, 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 e galueaiina le tamaoaiga o Ausetalia, faasaga mai loa, faasaga loa i i le alii lea, ma fai loa i ai. Mea la lea na fai atu ai, aua e te tokitoki ma mea faapena. Ia toe oso lava, a, toe oso lava, toe oso lava le latou vote foi lele internally, toe sui ai lava le taitai. Mafua i se a? Ua talitonu le Kapeneta, ua le toe trustworthy, ua leai se faatuatuaga i le latou taitai. Sui ai lava ma le taitai. Ia lea ua ou tago e educate atu, lea ua ou tago e educate atu outou na lea tou te fia media mai ae tou te le iloa ni mea. Tulou ai na, ioe, e le afaina ai, e sili mamao, e malamalama mamao ai ia fogoti turisi. Ioe, e matuai malamalama mamao ai ia, ioe, ma isi lava media na. A o le mea lea o le a fai e outou, na o le tou faasagasaga mai, o le a le tou, tulou lava le gagana, o le a le tou mea e fai atu? O le a le tou mea e fai i le Blue Wave? Shutting down Blue Wave, it's not the answer to the corruption. Shutting down Soalepule, it's not the answer to the problem. The answer to the problem is you. That's the answer to the problem. Yes. Ia ngā la. Ia. Ma whakalikali aku po o hawhia e o mai ni kousu. Ioe. E whakakori o ngai kausu e ringi kupe. O le ngo mai foi le HRPP whai ngei su e ngā kupe ke kele i ngei. E kausu e ringi kou kupe ari e kou fia fia ngā whai ngā mea o su. A kou tulou a he maua ngā mea o kou fia su e su e su. Ia lena, lea ua ou tali atu. So faamalulu le faafofoga maua a si o tatou atunuu Samoa aemaise lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta. Leai. Afai foi ua tou vaavaai mai ua tau le omai nisi Minisita i luga i au faatalanoaga, do you wanna know the reason? Leaga e i ai lava isi Minisita e fai mai, sole asiaka sole, se o le mea lea a matua le tapena lelei alii i le taliga o au fesili. Yes! O i ina tou te iloa ai. O i ina tou te iloa ai e leai e le faataga faia. E vai lea na tou faafofoga i lau fesili i le Minisita ia Olo anapo, ananafi. Fesili mulimuli. E tau i ai ni koneti ma ni sootaga o nei mea, ia, le vaalele lea e pau mai. Aua e le na ma le laina e uma ae foi e tuuaiga Olo, tuuaiga ai, tuuaiga ia Pai, tuuaiga Lafai, yes. Ko fesili na e tatau ona fai, ae le o le o atu e faafesili, ae le o le o atu e maua le avanoa e faatalanoa ai Tuilaepa ae o atu, ae atu E le fesili ae tou o atu tali. Ia lena. Leai ou te faamalulu atu. Leai tasi ia ae foi lena tala. Po o ai au ua ou faia ai ma ou talanoa ai e uiga i le Palemia ma le taitaiga a le Malo. Leai tasi ae foi toe faafoi atu le tou tala na. I have every right, I have every right to share my opinion. I have every right ou te faasoa ai, leaga o latou o tagata e tatau ona latou answer to the public. Ia lea la tau au ou tago e faamalamalama atu i ai ia outou le uiga o lena mea, public servants. O le a le uiga? Public servants, o oe o le auauna a tagata lautele. Mea na ou te fai atu ai leaga e le iloa e le, e le masani, e le malamalama i le mea o le faatau, a, o le tulei aisa ma mea o mea faapena, e le malamalama ai leaga foi e, e te le alu i le public e tulei ai au aisa, vaeatu le faafofoga a le atunuu. E te le alu i le public e te alu i le dark. So aua la le talanoa mo le mea e tau o le dark service. Ah, aua le osooso ma talatalanoa mo le mea o le secret ma le hidden ma le hide ma le dark service. Ia ma le underbelly ma ngā underdog ma undertaker. Aua la le osooso ma talanoa, leaga e tatau ona tali mai le public ia taitai o le tatou atunuu. Faataitaiga lava lea na e vaai anapo. Ah, faataitaiga lava. Faafetai i le tali sapaia e le i tali tualima mai e le Afioga i le Minisita ia Olo la'u fesootai atu. Na ona maua lava le avanoa ou fai atu lau Afioga i le Minisita, ou te iloa ua ai ua e faataotolia i ou tofaga. Ae faamolemole, e i ai le faalavelave na e tupu mai i ina e fia maua se fesootaiga ma lau Afioga. Na ona togi atu lava, tali mai ma le tamaloa fai mai, faafefea ona fai? Leaga o na o lea ua i le fale, fai atu o lea o le a send atu le link faamolemole lau Afioga. Fai atu, okay, oi fai mai, okay. Puna mai loa i luga. Vaai la i le manaia o le faataoto o le taimi vave. Ae aga uma ae foi, e faaliliu lava, faaliliu, faaliliu e le au a, e le au dark service. Ia lena, e faigata la ona malamalama. So, o le talanoa lena i lenei vaega o le afiafi. Leai, la e malamalama lava le Afioga i le Sao Faapito, o le lagolagosua o la e tumau. Ae o le tuualalo ina ia fai se faatatau ma tali mai ma aumai se faatofalaiga se i faafofoga le atunuu, e le natia la i Fatualavai, e le gugu ai Sakalia, e le gugu ai Asiata ma le Blue TV. Yes. E matou te tuitui atu, matou te tuitui atu, seia tatala mai le faitotoa. Leaga lea foi na saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, masina lea na tea nei. Lea na saunoa, o lea o le a toe amata press conference po o press release. From then till now. Ah, yeah, you know it. E le i ai se mea. Yeah, well, o la e pisi. Ae pei lava ona ou fai atu, ia, lena, vaai, le ala lena lea e ala ai ona faasoa atu faapena. A o lo o sologa lelei lava mea uma. Leai e leai se faapea mai a mea ai o a nisi o tau ua soli ai le va, leai o le a le va? Tulou, taatia lava le mamalu o le Afioga i le Sao Faapito, o le mea tausi lena a si tagata ma alii mau o faleupolu vaeatu lava le tausiga a Faleatua. O le mea tausi lena a le Aiga Salevalasi ma Tootoo. Ae a tatou talanoa loa i le Palemia, ia leai la e le aumaia ai tou faiga faaaiga, o le Palemia a le tatou atunuu atoa. Samoa o lo o i Samoa ma Samoa o lo o i atunuu i fafo ma so o se Samoa, o le tatou tamaitai Palemia tuufaatasi. Ia lena, o le tatou faasoa lena i lenei vaega o le afiafi. Ua ne i galo le tatou papakiu. E faaiu tatou i le tatou papakiu. Ioe. Aso Toonai nei, sau e avatu sau papakiu ma faatau sau papakiu e fesoasoani ai foi ia, i le aiga papakiu ma le fundraising foi i le Aso Toonai. Sau se i e kofo i lau sosi lea. O le sosi lea, e uma ai ou masalosaloga. $20, ia ae matua faatumu, e tele, ae toe, e te le faanoanoa e te le ita. Ae pau la le mea e tupu, e matua e sau foi inu e malau koko. O ka se i e kofo la i matou koko mai Sataua. Ia e inu fua ae te inu foi ma lou mafaufau alofa. Taualuga le polokalame, tautai ae lenei vaega o le afiafi. Toe faaiu atu ai le faasilasilaga lea o le maliu, o funeral notices lea mai le aso ananafi. Ia, toe faatuina atu i luga o le tatou polokalame i lenei vaega foi o le afiafi. Tuua ai o le Malo, ia, e le tina ia Mele Fritton Ah Ching. O le a e i ai vaatapu ae fata i mauga o ao paia sautuafafafa Samoa, auā o oe o le ao mamala i le faasouga o ao ma le atu folasa. E afua mai i le oneone e le ufitia seia paia fili ma puletuu le tauilo ai manu o Malo. Ae matou te mua'i taia le puna o ao ma matou fia uiloa ae faigata le lau pua mamana. Auā o lou fale faasau Samoa o le ao mamala, e le soona taale i ou malu ma ou tufuga sa. O le fale ua tuu mai lava i le vavau e outou tuaa ma ni o matou matua. E taliu ai ae popoe ne i sopoloa le manuvale a o ala le mafuaalii. I le faafofoga mai o le Tafatolu o le Ekalesia Aoao i le Lalolagi a le Agape International Ministry, susuga i le Faafeagaiga Reverend Doctor Ieti ma le faletua e Palepa Mageo, Faafeagaiga Reverend Doctor Seuga ma le faletua ia Maliliga Aumua, e faapea foi Reverend Doctor Beniamina ma le faletua ia Simotu Williams, o le Taitai Aoao o le Agape International Ministry i Niu Sila nei. E faapea foi le paia maualuga o le Komiti Faafoe ma le mamalu o le Matagaluega. Faatulou atu foi Samoa i ou paia faale-talalelei, ou paia faale-Malo ma ou paia faaleaganuu. O le paia lava lea i Tama ma Aiga, o Aiga foi ma latou Tama, le usoga a Pule ma Tumua, Ituau ma latou Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. E faapea foi le afifio o Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Itulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Alii Faatui, le mamalu i le tau tootoo ma upu ia te oe le Manuatele. Mapua nei ia i faletoa ae se i talisoa so matou laolao i ou maota tapuai Samoa. Aua e fai foi o le galu e faati, a o le muliauma. Aua e te tuugamau le elia le vasa, e le oge lavelave le vaosa o Samoa. Aua o paia e faaufigata. Ae mai o ia so matou leo, ae se i ou seei ane vaipou o Malo, aua e faigata le valaau a le Atua. Tulou, tulouna lava. Ae matou te faasilasila atu ai ma le agaga faaaloalo tele le tuua ai o le Malo e le Afioga i le Faletua ia Ana Melei Fritton Ah Ching. I le itula e 6 i le taeao o le aso Lua aso 7 o Me 2024 i le Maota Gasegase i Tauranga Hospital, Bay of Plenty. O ia o le alo o le Afioga ia Melei Emile Fritton i le afioaga o Vaimoso. A o le faletua o le susuga i le toeaina Reverend Saua Ulaula Ah Ching. O lo o lavaia le pulega ogatotonu po o le Central Manawatu Hawke's Bay i Bay of Plenty. O le tuua lava lea o le Malo e le Afioga ia Lomialagi e faasino i le nofo a tama. Ua lagia ai nei le afioga po o le afioaga e susu ai mataia o le tama a le fale. Afifio ai le usoalii ma le matua ia Patauave, alaalatai Manuleleua ma Une ma o la aiga. Susu mai le nofo a tama maliu mai oulua matua ia Toala ma Tiufea. O le mamalu lava lea ia te oe Faleata. O ona sauniga o le a faataunuuina lea i le malumalu The Orchard Church, 20 McLaughlin Drive i Papamoa Beach, Te Puke. O ona sauniga faaleaiga po o le family service o le a faataunuuina i le aso Tofi, aso 6 o le masina o Iuni 2024 i le ta o le 4 i le afiafi. O ona toe sauniga po o le funeral service o le a faataunuuina lea i le aso Toonai, aso 8 o Iuni lava 2024 i le ta o le 10 i le taeao. Ona faaiu ai lea i lona nofoaga e malolo ai mo le toe foi mai o lona matai i Te Puke lava. Faamolemole, taofi le Malo. Sainia lenei faasilasilaga e le Susuga i le Faafeagaiga ia Pastor Sunny Ah Ching, o uso matua fafine, Sister Gary Malay Fretton ma le fanau, le tama o le aiga, Susuga i le Faafeagaiga Reverend Saua Ulaula Ah Ching. Ma le tatou notice faapalagi po o le faa-Peretania. If you wish to pay your respects to our mum, we will be at 20 Malcolm Avenues, Rangiuru Te Puke, i Tauranga, on the 4th, the 5th, and the 7th of June from 10 a.m. to 4 p.m. On the day of the family service, please visit between 9 a.m. and 1 p.m. as the service starts at 4 p.m. Faafesootai mai numera nei o le 027 234 6797 po o le 027 329 4430. Ia, faamaise le agaga o le Atua i le valaau a le Atua po o le valaau paia a le Atua i le afioga i le faletua ia Ana Melei Fredton Ah Ching. Ia, avatu ai foi ma faamaisega i si o matou aiga le au Crichton, ia e tauala atu i le tuafafine ia Nora, ia ma si ona toalua, tulou, si ana tautoga, e ona o le tuua o le Malo po o le valaau a le Atua i si ona tinā po o si ona tuaa. Ia, taualuga ma le tatou polokalame o le tautai ae i lenei vaega o le afiafi ou te alu e fai lau aoga le matou vasega foi i lenei vaega o le afiafi o le matou vasega faaumaga maualuma. Ia, a o le faasilasilaga lea, faapea foi ua o lea ua faateia oe po o ia faamanuiofaga, ia, ona o le tulaga o le valaau a le Atua i le faletua o Loloi Tauraga. Ia, na foi ua maua atu ia numera e mafai ona e faafesootaia. Ma le faasilasilaga mulimuli, faamolemole, outou ia tou te meli mai le link, o lea i luma le tatou link. The link is right there in front of this live. E mafua ona e le maua pe a faapea o na e te faaaogaina luga o le YouTube, oi o na e te faaaogaina luga o le TV. Ae a faapea e te alu i luma o lau telefoni, o lena e te silasila ai, o lena e tuumau atu ai lava le tatou 3 days left to make a submissions. Restoring Citizenship Removed by Citizenship Western Samoa Act 1982. Ngai luma lava o le tatou live i le taimi lenei, i luga o lau telefoni, kiliki loa i le link lea, ia e fesoasoani ai mo oe. Taualuga le tatou polokalame, feiloai i le aso Tofi. Taeao le tatou sports talanoa, faamagalo se lamaga ua le tautamalii lafo i Fogavaatele. Asiata, Falemalu, Pio Vaoliko. Alofa mo oe soifua.